tluang. Harsatnak ti le tho hna he ram khat le ram khat luatnak ral hna ruangah hawi le kom hmu ṭhan ti lo i nu le pa u le nau dawtmi chungkhar an liam. Zeihmanh a hmun kho lo sualnak kan vawlei ah nu le pa ngei loin ngakṭah buanghro kan tam. Hmanhseh Jesuh thisen thawngin hnangamnak kan ngei cang. Vawlei nih a liampimi dawtu kan innchungkhar van ah khin lawmhnak he kan i tong ṭhan te lai. Mitthli tla ngaihchiatnak zeihmanh a um ti lo. Khamtu Jesuh thisen thawngin ruahchannak kan ngei. Thinphang in um ti hlah, hi vawlei harnak buainak ruangah ti khat khat cu tlau dih lai. Hi vawlei harnak kan ngaihchiatnak vialte Jesuh thawngin a tlau dih cang. Vawlei nih liampimi dawtu kan innchungkhar van ah khin lawmhnak he kan i tong ṭhan te lai. Mitthli tla ngaihchiatnak zeihmanh a um ti lo. Khamtu Jesuh thisen thawngin ruahchannak kan ngei. Vawlei nih liampimi dawtu kan innchungkhar van ah khin lawmhnak he kan i tong ṭhan te lai. Mitthli tla ngaihchiatnak zeihmanh a um ti lo. Khamtu Jesuh thisen thawngin ruahchannak kan ngei. Khuachung ah vai le khuasak tentumnak kong ruat in Bawipa ramdang lei kal ah tim chung te bantuk na ton tikah Bawipa chungkhar khar kan ngaih a chia Khrihfabu Bawipa khua le ram le kan miphun nih Bawipa kan ngaihchiat ko caan a si. Bawipa hnemtu ṭhabik nangmah kan in sawm i Bawipa khua kan ruah khawh lo lio caan a si. Hi lio caan zongah hin Bawipa Thiang Thlarau na kan umpi tu nangmah na si ko. Kan relmi vialte cungah Bawipa tlam a tlintertu ka Pa nangmah na si. Bawipa Rengkun le Hakha zeitluk in dah aa hlat i nihin kan boruak ah hin Bawipa a luang te hmanh ah kan ti an phan i ka len an hei khawhnak in Bawipa Falam ram tiang Bawipa an phan kho cang ti thawng kan theih tikah na lam a tuk tikah hin Bawipa kan thinlung kan ruahnak Bawipa a herhnak Bawipa hi innchungkhar kha um seh thilrit ti le rian vialte vialte sang le peng pa chak vialte kan ngaih piak law ṭha bik na ti ning in thlua kan chuah hram ko sawh tiah Jesuh na min thla kan cam Pa Pathian. Amen. A kan dawtu, kan riantu Pathian, Bawipa, nangmah nih na Fapa, cu Bawipa ruah lo in Rangoon khua a kan thihtak tikah Bawipa atu caan ti zongah inn le lo Hakha ah lut kho ding in a ruak tu zong Bawipa kan hmuh khawh ca kan i Bawipa lam caan chung vialte a tharnak le a dawh vialte hna cungah thluachuahnak pe ko. A dawh bik in hi na fapa a ruak kan chimnak hnga ca dingah zan khua kan deipi lo lam kan khua kan thla kan cam Amen. Saupe, saupe. Intan phan ita mo. Tanu kan phan sa ka mo saupe. Tanu kan am si mo. Di sang net la saupe. sung kha hong zoh. Pa ruak kan inn te a rak phak khawhmi hi a sunglawi tukmi si. Cheulan sung kaih zong kha a kan tlin khawh nakhnga Viva pupa kan rak chawnh cia i dir hau lo tein lan ko law ti khan kan rak lan i si khawh zong Pathian lamhruainak lawng te a si ko. Gloria a nu zong nih tuzan te hi cu a ruak te zam kho si law ti kha duh bantukin suimilam 4 hnu cu vui awk zong kha kan ṭhat ti lo caah khan thaizing tu suimilam 8 in service kan ngei hna lai i cuticun a dih khawh in ruak no wan thlan ah kalpi colhnak te kha si ko lai ti te kha thawngthanh zong kan duh hna i a kan dawtu lam hna lam nain kan kumtu vialte nan cung zongah lawm tuk hringhran hin Gloria nu si zongah cun hringtu a pa le a nu le chungkhar unau vialte nan si zongah hi kong tum lei rak tummi vialte nan si zongah vawlei a si i vawlei cu paohpaoh kan i ṭhennak ding ram kha a si. Tuan kan kal le tlai kan kal lawnglawng kha a si i paohpaoh vawlei ah zungzal hmun ding kan um lo ti kha Baibal nih a kan cawnpiak caah chungthu te Pathian nih nunnak a hlan i dam tein kan sin a phak khawh hi lo a si. Caan chia lakah caan ṭha kan pe Pathian a si. Amen. Sunglawi chin ko seh. A phak khawh ding hi a har ngaingai. A ruang cu kan vawlei hna cun kan nau le PDF an um, ralkap an um, kan hnung nan theih cio bang U Bek Thang fanu sihni kan nu zong kha a hong tlung i lampi ah bom an i puah i cuticun lamlai lamkam bak ah an vui ti kha kan theih. Kan lungthli tein kan thin a phang. Kan lungthli tein kan tluang kho hnga maw ti kha kan ruat. Sihmanhsehlaw thla an kan campiak cio nak thawngin tlam caah hin Pathian a min kan thangṭhat i ngaihchiatnak hi ho paoh nih kan ton ding a si. Tuan ah maw tlai ah kan ton ding lo ti kha a si. Sihmanhsehlaw kan Baibal Pathian nih a kan cawnpiakmi cu ruahchannak a ngei lomi hna an ngaih a chiat bantukin nan ngaih a chiat nakhnga lo a kan ti i kannih cu ruahchannak kan ngei. Vancung zungzal hmunmi ram ah kan i tong te lai timi kan i ruahchan. Cucu Bawipa nih a kan sak piakmi inn a si. Vawlei kan pum vawlei sakmi pum cu vawlei ah a kir ṭhan hrimhrim lai ti kha Baibal bia a si. Sihmanhsehlaw Pathian nih a kan sakpiakmi inn zungzal hmun dingmi inn ah Glory pa rak kal chung cang. Cucu Pathian a kan bawmnak a si. Cucaah tuzan zong diriam tein ṭhutpi khawh kan zuam hna lai. Gloria a nu zong ngaihchia tuk in um hrimhrim hlah u. Kanmah hlan ah mi tam tuk nih an ton cang ti kha philh hrimhrim hlah u. Philh hrimhrim hlah u. Ruak hmanh fim khawh loin, lak khawh loin, ruhro hmanh va lak khawh loin Maisu phakat ah vawlei nih a cimmi hna tampi an um ti kha philh hrimhrim hlah u law Pathian dawtnak tu hi kan pa, hi kan fa, hi kan nau, hi kan ṭang ruak cung hin lang seh ti tu hi chim ka duhmi a si. Zeicaah kannih zong a thi ve ding kan si caah Bawipa nangmah nih lam a kan hruai cio ko law ti kha kan nunnak ah thang thang hna usih law ti kha sawm kan duh hna i a kan bawmchantu vialte cung zongah tampi kan i lawm i tuzan a ruang cu hika te ah hin ralkap kha kan um tikah kan theih bantukin hawi lung cam lo kan si te ko sih. Zu an rit hnu in zeihmanh an tuak ti lo. Cucaah harnak lungretheihnak chin kan ton nakhnga lo van chim ta zong kha ka duhmi a si. Pathian nih a kan dawt ko hi, lam a kan hruai ko hi, ngaihchiatnak chungin kan sin te ruang a phan cang hi. Nu le pa hna, tuchun caan bantuk hi hmailei ah kan tong ti lai lo. Hmailei ah hi kan pa sin tu ah hin kanmah kan kal ve te lai. Cucu Job nih a chimmi a si. Cucaah kannih zong kan kal ve tikah a kan dongtu ding a sinak kha ruat ṭhan bu in thazaang thar lak hna usih ti kha sawm kan duh hnga. Thla kan cam ko lai. Maw Pathian a kan daw biktu kannih vialte kan Pa, na dawt tukmi Pu Sang Peng, vawlei ah kum 30 le kum hnih tiang nunnak na hlat i Bawipa kan Pathian nupi ṭha na pek, fanu rosung pahnih na pek i Maw Bawipa minung timhtuahnak in cun Maw Pathian ram ṭha ah kal in ngun sawm kawl in chungkhar hna, nu le pa hna, u le nau hna nuam te le lawm tein ṭhuttir khawhnak hnga ding ai timh lio ah Bawipa ruah lo tuk in a kan liam tak tikah hin van kan zoh a sang vawlei kan zoh a pit. Bawipa minung sinak in tuar in khawh a har hringhran ko. Sihmanhsehlaw nangmah nih na kan kamhmi cu hi vawlei cung kan nunnak kum hi ṭheh a si tikah vancung ah khin Bawipa nih inn a kan sakpiak lai ti kha kan hngalh i Cu inn cu amah Pathian nih a sakmi zungzal hmun dingmi inn a si tiah na Baibal Thiang chungah Korin cakuat chungah na kan cawnpiak bantukin anih cu zungzal hmunmi inn ah a rak kal chung cang ti kha fiang tein thlarau mit in na kan hngalhter ṭhan caah hin ngaihchiatnak lakah na sinah lawmhnak kan rak chim. Na min lianngan sunglawi chin ko seh. Maw Bawipa, vawlei ah hin ahohmanh a hmun ding kan um lo. Zungzal in a hmun dingmi nangmah tlangnem ah nikhat a phan cio ding kan sinak hi a thar in kan hngalhter ṭhan law kan dawt bikmi Bawipa Gloria pa cu vawlei ah hin maw Pathian, cuticun tuchun caan ah a ruak kan sin te ah a rak phan i lunglawm tein Rengkun in Bawipa a rak kan tlangtlaktu Reverend Dr. Bishop C.K. No Chung le a fapa Reverend Dr. Thawng Thang siseh, maw Bawipa NBC Khrihfabu in Reverend Peng Thang le Bawm na chuahnak thar in tlung ko seh. Ni thum chung pa le Bawipa rethei nga tiin hika hmun dawtmi Bawipa Khrihfabu sin, khuami sin, Bawipa sang le veng sin, nu le pa sin, dawtmi thaisung le fanu hna sin, Bawipa u le nau sin kan Pathian a rak phak khawh tikah hin na sinah lawmh loin kan um kho hrimhrim lo. Na min kan in thangṭhat. Maw Bawipa, tu lio hi kan ram buai lio a si i Bawipa kap hnih ral i doh lio a si. Maw Pathian, zeidah kan ton te lai ti hi kan thin kan i domh. Cu lio ah na kan dawt i kan thlacamnak na kan ngaihpiaknak thawngin a si i tluang tein na rak phakter tikah hin kan i lawm tuk. Bawipa, na min kan in thangṭhat ko. Maw Bawipa, tuzan zong leidip sermi a pum cu zan khuadei te kan ṭhutpi rih lai. Bawipa, nangmah nih kan telpi ko, lam kan hruai ko. Dawtbikmi a thaisung zong thazaang thar pe ko. Dawtbikmi a fanu le hna zong Bawipa thazaang thar pe ko hna. An ngaihchiatnak mitthli hnawhpiak hna. Bawipa, an ngaihchiatnak puanlu hawhpiak hna. An thinlung a kekmanmi Bawipa menpiak hna law Thlarau Thiang in minung pek khawh a si lomi hnangam daihnak lawmhnak he tuar in khawhnak an neih khawh nakhnga nangmah nih ṭhawnnak zaangfah ko hna law tiah thla ka campiak hna. Bawipa, dawtbikmi a pa, dawtbikmi a nu, dawtbikmi a u a nau vialte hna zong ramchung ramleng an ngaihchiatnak, Bawipa, an lungkuainak hnem khotu kan um lo. Nangmah lawng hnem khotu na si. Nangmah nih rak zaangfah ko hna law tiah an ca hi thla kan campiak hna. Maw Pathian, a nungmi kan Pa, tuzan zong Bawipa mino hna hika hmun ah ṭhutpi in zan khuadei te Cathiang sakṭinak, Baibal thiang thazaang i peknak thlacamnak kan ngei lai. Nangmah nih kan telpi law sunglawi khun in vancung rammi kan sinak tuzan a langh khawh nakhnga dingah kan in sawm ko. Thaizing zong Bawipa suimilam pariat in pumhnak kan tuah lai i pumhnak a dih hnuah no uan thlan ah kalpi a si lai. Bawipa, kan lamtluan zongah lam kan hruaitu nangmah si law tlamtling tein leidip pum leidip kan i fim tawl khawh nakhnga dingah nikhua caan ṭha zong kan zaangfah ko law ti na sinah zaangfah kan in nawl ko. Zeitintiah nang cu kan nunnak hrampi na si, kan zeizong te na si caah nangmah tel loin zeihmanh kan tuah khawh lo caah nangmah kan in sawm i nangmah nih kan zaangfah hram ko law ti thla kan cam. Bawipa, Rengkun lei in a rak thlahtu motor zong thaizing suimilam pariat tluk in a kir ṭhan ding si. An lamtluan ah lamhruai hna tluang tein hika hmun an phak bantukin tluang tein Rengkun tiang an phak nakhnga zong thla kan campiak hna. Kan i lawm tuk. A kan dawtu Tikhuang tum lei in a kan ratpimi Bawipa, hranhring lei in a rami Bawipa innpa chakthlang Khrihfabu vialte ni ni thum chung ngaihchiat a kan hrawmpitu cung zongah kan i lawm tuk. Nangmah thluachuah let tampi in an cung cio ah tlung ko seh. Maw Bawipa, nangmah dah lo cu kan ngaihchiat caan zongah hnemtu an um lo, kan lunglawmh caan zongah lawmhpitu an um lo. Tuchun caan ah kan mitthli he, kan hnapduk he, kan thinlung kekkuai in hika hmun ah hin kan ṭhu kan dir hna. Nangmah nih tuar in khawhnak thazaang kan pe law maw Bawipa, kan i ruahchanmi cu hi vawlei hi a si bal lo, zungzal in nangmah sakpiakmi inn a si kha kan i fian i kan theih i cuticun nangmah sin a rami hnangamnak, daihnak, lawmhnak he kan tuar in khawh nakhnga pakhat cio kan nun hi kan bawm law kan tuar in ti ko law ti hi na sinah kan in nawl ko. Kan aunak aw kan theihpiak tawntu Bawipa nangmah na si. Nangmah nih kan Pathian cuticun kan zaangfah law kan bawm law a dong tiang in maw Bawipa vawlei a si caah harsatnak dang, khuaruahhar vansannak dang um lo tein tlamtlinnak kan pe hram ko law tiah thihnak a tei i a tho ṭhanmi kan Bawipa Jesuh min lawng bochan in na sinah kun in thla kan rak cam kan biak kan Pathian. Ah, kan i lawm tuk. Saknak zong kan van tuah kho ti lo i ti. Ah, van van phak ta ti si i ngaihchiatnak dah van duhmi le dang te zong kan van kah ko lo. Hihi nam hlah seh kan timi kha si i zaangfah tein thawk lo tein a cung te tu hin tete hin van kan rei piak ko lo ti kha kan i lawm. Tampi kan i lawm. Kai zong ṭhutnak um hin an lo ahcun hi. Kan chuak ta rih lai. Te lo lo. Kan rel. Kan theih piak u law. Kan theih piak u law. Adam lo eh. Lamdang lei Kan dawtmi Pu Sang Peng a hmanung bik ruak cung caan umnak kan hmu cang lai. Bulletin te aa tlaihmi khan na kan zohkhat ṭhan u law. Hramthawk Baibal relnak a hun dih khan keimah nih chairperson ka ṭuan lai i Pastor Dawt Chin Hranhrum khua ah pastor a ṭuan liomi Sayamah Dawt Chin nih hramthawknak thla kan campiak lai. Panganak le paruknak karlak te ah khan Bethel nu kan nu le nubu hna nih thla an campiak te lai. Tuzan lei suimilam panga ah ṭhutṭinak a rak um te lai i pastor te le sang Khrihfa upa hruainak an ṭhutpi a si lai i innpa chakthlang le lamnai deuh ho paoh ṭhutpinak ah telpi khawh a si te lai timi kha thawngṭhat chih na bun duh fawn. A dang vialte cu program bulletin aa tling ding ti khan a rak si te ko lai. Cathiang ka rak rel hmasa lai. U le nau hna ruahchannak a ngei lomi hna an ngaih a chiat bantukin nan ngaih a chiat nakhnga lo nannih cu a thi ciami hna kong i biatak kha hngalhter kan in duh hna. Jesuh cu thihnak in a thi i a tho ṭhan ti kha nan zumh. Cucaah amah zumh buin a thimi hna cu Pathian nih amah sinah cun a ratpi hna lai ti kha kan zumh. Hramthawk thlacamnak caan a si lai. Kan zapi Pathian sinah thla kan cam hna lai. Caan khat hnu caan khat in a ṭha bik in lam a kan hruai a kan kilveng zungzal tu Bawipa na sinah kan lung ai lawm tuk. Na min thiang thangṭhat si ko seh. Zeitintiah minute pakhat kanmah nih kan caan kan i awk khawh lomi caan chungah hin a ṭha bik in lam na kan hruai i minung kan i thawknak hi Bawipa nangmah na si bantukin kan donghnak zong Bawipa nangmah ṭhiamṭhiam na si. Kan nunnak khu a dih thawk in kan caan hmannak caan chung vialte kan lamthluan zongah lam na kan hruai i nihin tuzing zingka a hmanung bik hi ka kan ruatmi Pu Sang Peng a donghnak bik pumhpinak caan hmannak chung tiang zong kan lawng tein caan ṭha hmuh khawh in vawlei ah kan mit in hmuh khawhmi ral le hmuh khawh lomi ral tampi ṭihnung ral chungah um hmanh ni selaw daihnak hnam lawmhnak he nangmah in na kan kilven i caan ṭha na kan hmanter tu an sinah kan lung ai nuam tuk Bawipa na min thiang thangṭhat si ko seh. Bawipa tuzan caan zongah tuzing caan zongah a donghnak bik kan caan hmannak caan chungah kan hun lut ṭhan lai. Tuzing caan ah kan caan hmannak vialte hna na biathiang kan theih lai mi biathiang kan sak lai mi vialte hna zong kan caan chungkhar dihlak ca hnehnak bik ah nangmah nih a thar kan ko. Kan caan dihlak nangmah kut chungah kan in pek. Jesuh min khat lawng bochan in na sinah lawmhnak he thla kan cam kan Pathian. Amen. Hla number 447 Ceunak ram ah hin timi hla kan sa Kan Pathian nih lam a kan Vancung khua lei lam kan in kan kal. Deirel arfi kan Chungkhar lei in biachimnak caan si ta rih lai. Si ahcun keimah nih tlawmpal te bia ka van chim lai i ka hin kan nih chung hi ka vei a pate lei ka si a u ka u hi US ummi atu cacuai fa cacuai i a pa hi si keimah hi a pate upa cem ka si tikhuang tum in a rami kan si le hi hna an rak i uk zong ah khan pasita te pawl nih hikan ukeng ukung te inn ah kan rak tlung i thlacamnak le biachimnak le veinak zong kha nan rak kan tuahmi kha si. Le tuten ah hin kan ruah lo piin Pepeng cu Singapore kal ding khan a rak i tim. Kei hna cu kan phone line ṭhat lo tikah ka thei kho lo. Neh hnu rengkun a um hnu ah khan ka van theih. Ah, Singapore kal mana te ka ti aw, ah, ka pu thla hnih kum hnih te hrawng ka um lai ka rak tlung ṭhan ko lai tiah a ti. Le minung kan si bantukin vawlei cungah zawt le fahnak le harsatnak kan cunglei ah tampi a rak tlung khomi kan si bantukin tihin kan cungah vanchiatnak a tlun tikah tihin thihnak nih kan ton tikah chungkhar nih kanmah chungkhar zu lei zong si hna seh zu le u le nau vialte zong si hna seh kan ngaih a chia taktak kan lungre thei tak zeiti ti awk a ṭha lo le rengkun in a thihnak hmun in a udawt zong nih he tiah zeimawzat a van tawlrel i tihin Dr. CK No Chum te pawl zong nih le a fapa Thawng Tha Thang te pawl zong nih he ti an rak buaipi sii lei zong nih kan let hmat te an pek hna atu lio ah a thi a lomi hna hi mi zeihmanh ruak i phurh khawh lo le mah duhnak ka ah ruak i vui lo le duhnak paoh i hlonh i chet lio caan hna kan chuah tikah hika lei ah pastor te nih nan thlacamnak vialte khuami nih nan thlacamnak vialte thawngin Pathian nih lam a van kan hruai i tihin lam chuan tuak tluang te kan rak tlung tluang te an tlung ka kip ah an van i ṭhum Kalaymyo zong ah an van i ṭhum i chung le khat hran hring pawl nih ṭha tein an rak zohkhenh tlawm he vei he te kan thlacamnak pumhnak te he an rak tuah tikah Kalaymyo a rak zohkhenhtu hna vialte cung zongah kan i lawm taktak. Cun ka van liamtak sualmi Rengkun lei zong in tangka tampi tlawm he thlacamnak he hika lei ah a rak tlungnak a rak tuahtu vialte dihlak lamtluan cungah kan i lawm. Cun hika lei ah kan nih tikhuang tum lei kan van i thawh lai kan ti ve lei sang a ruah a sur ngai. Minung tam kan kal kho hnga maw kan ti lio ah ngakchia he minung 29 kan rak ra. Cu bu zong ah cun aa timmi minung kha an tam ial nain cycle co lo an um ve tikah khan a then cu a hmun nan kan phakpi a si ko. Cycle khuate ah cun kan damh phang kho ti ne lo tiah kan kirter hna. Hika ah tikhuang tum leng ruah a kan thlahtu vialte le nihlawh sampal tampi a pelhmi vialte cung zongah kan i lawm tuk. Cun hika lei in kan rak ra i mawṭaw bak in an rak kan dong i anmah innchungkhar an pumawng le hi an farnu umang zong nih lampi in an rak kan dong tikah tikhuang tum zeitluk in kan i lawmh, zeitluk in dah upatnak kan pek hna ti kha an cungah kan i lawm taktak. Cun hika ruak hmun zongah kan rong phan, kannih chukhual kan si, kan phan ciocio, kan dir sawhsawh, kan ṭhu sawhsawh, zeihmanh kan tuah khawhmi, kan ser khawhmi le zeihmanh kan theihmi a um bak lo. Cucaah hika lei kan pu le hi mifim fim mi ṭhawng ṭha zong bochan taktak mi lawngte zong an si. Cun hika innpa chakthlang zong mi felfel lawngte an si. Cu tikah a herh a baumi vialte kan ei kan ding awk siseh, kan ṭhut kan dirnak kong siseh, kuang a herhmi vialte zong siseh law he chet tiah an kan tuak an kan tuak tan piak le tihin tuchun ni tiangah tlamtling tein kan um. Kan nih khual lei cu a ra sawhsawh i zeihmanh san a tlai lo i a ruak a hmu ceu mi lawng kan si. Santlaihnak ṭhathnemnak hi zei zeihmanh kan nei taktak lo. Hika lei nih a zei poah an kan tawrel dih. Cun hika zikhe teṭa lei in ṭawan a kan latu Pu Cung Hu, Saza Cung Hu cung zongah kan i lawm taktak ti kha ka van chim duh. Cun Bethel lei in siseh, cun pasita dangdang, sang dang le chat dang pasita zong nan i cawh kho men. Pasita pawl nih kan hram thok tein kan i ṭhitum tein thla nan kan cam nan kan fonhtonh i kha kan i fonhtonh lio ah khan cun kan ruah ning ah cun zei zungzal te ti hin an um lai i tarkut tiang an um lai i te le fa ṭha ṭha an cawi lai ti kha pasita te zong nih nan ruahmi si, kanmah minung lei khel zong in kan ruahmi si le minung kan ruahnak cu a tlamtling khawhmi si lo. Pathian khuakhannak kuttang a ummi kan si. Pathian nih a thi dingin a kan ser cang. Pathian nih Baibal ca chungah cun ahohmanh a thih ni a hrial khawh lo, thihnak zong a lonh khawh lo tiah khaukhih ciami kan si bantukin tuchun ah chanṭim hlan ah a kan liamtak tikah hin kannih chunglei in cun kan lungre a thei i kan lung a fak hringhran. Anmah chunglei zongin pa lei chung zongin lungfah awk lo a ṭha lo. Sihmanhsehlaw kannih cu kan lung a fah khunnak cu kan cacuai hi mah lawng vai tlai tein a nu le pa nih ramdang an kal tak tikah an kal lio ah khan pasal a rak neih tikah tekhan amah lawng kha chiah takmi khi si. A chungle paohpaoh a ṭa he an chungkhar dihlak in ramdang ah an um tak. Hika hin amah lawng khua a sak tikah kan lungre rak theihmi cu zeithla si kan ti si ahcun nu le pa lo tein a um, pasal ṭha nei ve kho seh law pasal tong ve khawh si law kan ti lio ah hika lei ah hranhring lei in cuai cuai kan hong ṭhit lak ko lai tiah kan khua lamciat lamnal lakah furpi awkot thla khan an rak ra tikah ṭha tein kan funtom hna i kannih chung nih cun kan i lawmh ning hi chim awk ṭha lo bak si. Kum thum kum li te, kum hnih kum thum te khua an sak tikah hika lei chungkhar pi le pu vialte caan tlawmpal hmunkhat kan um chung le kan i tlawng chung le kan i chawh leh chung vialte ah hin an lungput an kal ning vialte ka tlaih dih hna. Cun pengpeng zong hi tidai bantukin a ṭhami hi nak mi ṭha hi cu kannih chung nih cun mupi bangin fing le tlang in zuang lengmang hmanh si law khuazei ram hmanh panh si law kan hmu ti lai lo. Pengpeng kan tupa ṭhacemmi na kan dawtnak cungah hin kan i lunghmuih tuk i kan i lawm tuk. Hiti na kan thih tak tikah kan ngaih a chia tuk ee. Kan fanu zohkhenhtu nu le pa nei lomi hika hmun ah nu le pa can, u le nau ṭa can, far can, mi zei can paoh ah na zohkhenh hna lai, caan saupi na nunpi hna lai kan ti lio ah caan tawi te chung lawng na kan nungpiak tikah hin kannih lei nih cun kan celh hrimhrim lo. Hika lei zong nu le pa zong nih an celh lai lo. Hika inn te hi anmah inn te si an renh lio zongah a lung a lung a tho ngai. Amah zong hi thiammi tampi a nei. Malaysia hna inn a sa tikah heh ti a sak ve, an sak can ceu ah hmanthlak a ka kuat, video a ka kuat, ka pu ka ka si ti a hmurka a tam khawh ning le a kan dawt khawh ning, kan fale le kan nupi le hika si nan i piah tik le an rong tlung tikah a karkar an caam hnawh hna tikah khatlei khatlei ah a chuk a cho ah ka pi le ka pu an ra, ka tu le ka fa an ra ti le khatlei khatlei ti hang cawk a kal, ti hang thaw lo an ei sual lai ma, meh thaw lo an ei lai ma tiah khatlei khatlei ah kan vakpi i tuchun ni pin ah cun. Nuhmei inn ah kan tlung cang lai. Chaklei chaklei a vak ti tu kan nei ti lai lo. Ka fale cu an hong tlung i tangtang ṭhatnak lo lo an ka ruah i ka celh bak lo. Kannih chungkhar ca cun cacuai cu nuhmei ṭha na kan chiah i a celh hin celh awk a ṭha ti lo. Pengpeng nih tarput tiang a zohkhenh hna lai le nu can pa can te a dirkamh hna lai kan ti. Hlumpi luangpi bangin suttung bangin kan ca hrangah a dir lio ah hitin ngaihchiatnak kan tong tikah hin kan lung a fak tuk. Zu at lei zong an ṭap thluahmah ve. Kanmah si khawh tawk tein kan lungchung tein kan dawt rua kan ti. Asinain minung kan si bantukin kannih mihrut mi aa mi tlamtling lo kan si caah tikhuang tum lei nih a nupi lei zong nih siseh pi le pu kan dawtnak tete zong kan dawt rua kan ti ko zongah kilkhat kilkhat ah hika lei ah pi le pu le chung le khat zong nan lungtling lonak tete zong a um lai i kan dawt thiam lonak tete zong um ko lai. Sihmanhsehlaw a zei si hmanh ah kan sual kan palhnak tete kha vawlei chungah kan phum piak u law a zei si hmanh ah a ruah zia tu kan thiam u. Atu ah hi hna hi i ṭhen hmanh hna thih ṭian in i ṭhen hmanh hna sehlaw ahohmanh nih pa nih duh tak in ahohmanh nih nu an i duh tak in aa ṭhenmi an si lo. Khuazing Pathian samhri tein an i um i thih ṭian cu minung nih thih ṭian lawng nih kan ṭhen seh an ti caah thih ṭian a kan ṭhenmi si caah an karlak zongah kalori fate kan neih. Cucaah cun thisen karlak te zong an neih lo zongah thisen pehtlai te le aa daw aa hriami in luangpi tang luh thlacam ta sita thlacamnak he ummi kan si caah chung hnih kan i dawtnak chung thum u le nau hruai kan i dawtnak hrimhrim kha atu hnak hmanh in karh chin lengmang i dawt chin lengmang ding kha ka van in sawm hna. Cun kannih hi tikhuang tum ah kan ṭhu kan dir ve santlai lo te kan si. Hranhring vialte khuapawngkam vialte a kan dawtu vialte chaw nan le khual nan tlawng nan vak nan vaih nan i chawh leh tik zongah kan inn kan lo te ah ti thing rawl thing te nan rawl a ṭam si ahcun u le nau pi le pu te hikan lam a rak kan sial ciami pepeng le cuai te thawngin u le nau kan sinak rak kan philh hlah u law pal hna rak kan pal lengmang u ti kha ka van chim duhmi si. Hika khua lei ah nithum nili a si ve tikah nan hmai zong kan i khap hna lo. Nihlawh tampi nan pelh i he chunzan hlan in chungṭuan nu pawl siseh pa pawl siseh ka zoh hna a caan ah ruah a sur a caan ah a cet satong lengmang zong a har zinglei bel khing lengmang zong a har chungṭuan tete an re theih ning le an hnangcah ning hrimhrim khi ka zoh hna tikah cun innpa sakthlang hi kan a kan conglawmhtu le hranhring khua na rak rami tiphul khua na rak rami ka theih lo chuah lei tlak lei nan tampi lai. Cucaah cun minung hi kan kut chuak te a bawhmi kan si. Khuapi lei zongah nikhat te rian kan ṭuanmi a tomi ceu kan si. Cucaah cun nan rian vialte kaltak in hlawh tampi hika nan kan pelhpiak i kan ngaihchiatnak nan kan hrawmpi upatnak nan kan peknak cungah kan i lawm taktak si. Cun pastor te nih a bangbang lo bakin a hram thok in ṭhitumnak in tuchun ni tiangah nan kan veh thla nan kan cam lunghnemnak bia nan kan ruah tuchun ah kan donghnak tiang ruak vuinak tiangah nan kan zul tikah hin nan cungah lunglawmhnak chim cawk lo kan nei ti kha ka van chim duhmi si. Cun miphun tampi kan i cawh caah caan zong a sau lai ruak vui zong kan duh lai nain kei hi hi bantukin hika vialte lakah bia ka chim ti lai lo caah khan caan tlawmpal nu le va innchungkhar kan sining i dawtnak konglam te chim ka duhmi cu biacah bantukin ka van chim ta lai a ruah zia tu van ka thiam u law lawmhnak le ka bantuk tlamtling lo pi ka van chim hnu ah khan peh ding zong a si lo tiah nan ruah men lai nain neh hnu hmai le kan i tong khawm kho ti lai lo u le nau chung le khat ka kip ah kan i hmu kan i tong hna bantuk nu le va i dawt a herhnak kong le zei zawn te ah dah kan lung a fah timi kong te kha ka van chim ta lai. Keimah hi ka nu nih a kan thih tak i ka nu cu a tar kum 80 thla kum nga si. Ṭah awk zong khi an thlu ti lo khuahram an si. Sihmanhsehlaw nu le dawtnak a thlum. Sihmanhsehlaw ka rak ṭah lio ah hin zeidang ka ṭah hnawhchan rak um lo. Kannih hi mi sifak taktak kan si tikah khin hawi cu an nu le khi an chan an peh hna rua tiah vitamin ṭhaṭha in an dawt hna. Phunkip si an pek hna tikah an chan hmanh an peh hna rua tiah mi an dawt kho. Kannih kan sifak tuk tikah ka nu hna kan daw khawh lo, sifak santlai lo tein kan thihter, sii-inn ṭha zong kan panter khawh lo tikah ka dawt khawh lonak te, miṭhalo ka si tikah ka mithmai a chiatnak te, ka nu ka van auhnak tawn ka theih tikah khin ka lungfah ka celh lo. Cucaah cun CK No Chum nih ca a ṭialmi cu zeitindah a ṭial ti si ahcun a si khawh lomi si kho sehlaw tiah ca ka ṭial i biahalnak ka tuah a ti. Cucaah cun Mirang pa nih a chimmi cu kei cu a liamcia caan kha a thar in tong ṭhan ning law a ti. Vei nih cun ka nupi he i um ṭhan si lo tiah Mirang pa nih ti. Zaṭhio nih cun a lehmi cu Lainu le Laipa cu Laipa nih nungak aa dawh deuhmi le tawphel ṭha deuhmi kan uar hnga le kan nupi he um ṭhan a duh lomi kan tampi men hnga ti. Sihmanhsehlaw Mirang pa nih a chimmi cu ka hmet lio tein cawngte ka dehnak ka tlun ka lennak van tong ṭhan ning law ka nungak ka nupi he kan rak i uar lio te le mithmai panh te kan i duh lio hramthok kha van chuak ṭhan seh law kan van ṭhi kan van i ṭhit um lio vawlei cung a nomh cemi ka ruahmi kan i duh lio te kha na van tong ṭhan ning law cun mi ṭhalo ka si caah ka nupi ngaihchiatnak tete ka tongmi vialte kha caan ṭha a thar in hmang khawh si lo kha vialte kha van phi sin khawh ṭhan ning law ti kha ka duh tuk ee tiah CK No chung catialmi chungah Mirang pa nih bia lehmi um. Cucaah cun nu le va kan sinak innchungkhar kan sinak ah hin kan i dawtnak hi cu kan thih hnu tikah lung hna a kan ngamhtu le kan di a kan remhtu si. Kan cek tiang a kan khoihtu cu kan i dawt lonak te le mithmai chiat kan i peknak te kha si. Cucaah cun keimah nih ka nu sinin ka tong caah cucaah cun hika a rak chuakmi miphun tampi kan um tikah innchungkhar aho paoh nih thihnak nih hrial awk a ṭha lo nupi maw pasal dah kan thi hmasa te lai tikah atu ah cacuai zong pepeng nih a thih hmasat tikah cacuai nih a dawt lonak a um sual ahcun khate nih khan a lung a khoih lai i an i dawtnak tu kha zungzal in a ruat lai lo i aa cenet lai i a lung a fah cer a fah cemtertu kha cu a dawt lonak le a mithmai chiatnak hna kha si men lai. Cucaah cu ka chim duhmi cu anmah innchungkhar ca si loin mipi hika a rak chuakmi vialte kanmah innchungkhar cio zong. Cucaah cun kan nu nih a kan kaltak tikah kan pa nih a kan kaltak tikah kan i dawtnak tu kha cu kan lung aa lawm lai i kan i cenet lai i kan i cenet khawh lo ding i kan ṭah bikmi kan ṭah hnawhchan cemmi kha cu kan i dawt lonak mithmai chiat kan i peknak kan i chuih kan i lamh sualnak kan sam kan i rawtnak te kha Mirang pa zong nih cun kan nu mithmai chiat ka rak peknak le ka dawt lonak te kha atu cun van i um ṭhan si law kha vialte kha ka phisin hnga le daw taktak in khurkhua kan khang ṭi hnga le hmunkhat te ah kan um ṭi hnga a thih lio i ka rak dawt lonak kaa cenet lonak ka phisin khawh kaa zuam hnga ti bantuk a ti bantukin cucaah cun hi hnu hmailei zongah kan thih hnu ah cun khirh ṭhan khawh a si ti lo i i dawt ṭhan khawh a si lo. Cucaah kan nung lio i i dawt hi san a tlai cemmi si ti kha ka van chim duhmi si. Cun tuzing ah caan a kan hmangpiaktu nan dihlak le hika vialte ah khuakip ah a rami nan dihlak cungah kan i lawm taktak si. Tuchun caan ah raw ei ding bar ding te kha a hang le buh te zeisan na tlaih lo te zongah kan tuah tomi te kha mi zei ca hmanh ah kan tuah lo. Hika ngaihchiatnak kan hrawmpi vialte thlan hmun ah a kan thlahmi vialte ca hrang ah kan tuahmi si caah Pathian min in zaangfah kan in nawl hna. Tirawl te kha thlan hmun kan kal dih hnuah rak kan purhpi ṭhan u ti kha ka van chim duhmi si. Cu vial cu si lai. Kaa lawm taktak si nan dihlak cungah. Cang chungkhar lei caan kan rak theih bantukin kan lungchung tein thla kan rak cam lai i keimah nih khan thla nan thla rak cam lai thla cam ṭi hna usih. A thuk bikmi, kan duh lo bikmi, a har bikmi, tuar a har bikmi, thihnak kan ton i a mui bikmi horkuang chung kan um lio caan zongah ruahchannak ṭha bik a kan pe i thlarau in ruahchannak kan umpi a kan pe ṭhan zungzaltu Bawipa na min thangṭhat um ko seh. Bawipa minung kan nunnak hi na bia chungah Bawipa kan bantukin tlak menmen hi kan si ko. Na fapa pengpeng zong nang na dawt i vawlei ah kum 32 tiang nunnak damnak na thluachuah tampi na hrawm. Vawlei ah hmunkip khual na tlawnter, na tlunter, na kalter, chungkhar na dirhter, Bawipa rosung na pek. Bawipa hi vialte cungah hin Bawipa Pathian vuivai lo tein na kan zohkhenhnak vialte cung na sin lawmhnak bia kan chim ko. Kan hramthok zong na si i kan donghnak zong na si. Kanmah nih kan i ngaihmi caan zeihmanh um lo. Na fapa a daw biktu cu Bawipa nangmah na si. Nihin ah a nu nak na daw biktu, a pa le nak a daw biktu, a u le nau nak na daw biktu, A nupi nak na daw bik tu Bawipa nangmah ṭang ne ma ai di ti kha Bawipa a ruat khomi Bawipa chungkhar Khrihfabu miphun kan si ter ko te Bawipa na sinah thla kan cam. Hi vawlei cu Bawipa kan khualtlawnnak ram a si, kan nunnak kanmah ta an si lo i na kan khenhmi caan chung Bawipa nunzia hman thiammi na fale kan nih dihlak zong kan siter cio te Bawipa na sinah thla kan cam. Pathian vawlei ah Bawipa kan duh lo bikmi kan ton lio caan zongah Bawipa nihin ni caan tiang lam a kan hruai a kan zohkhenhtu kan nih vialte na si caah Bawipa na sinah lawmhnak bia kan chim. Na fapa nih vawlei nunnak caah Bawipa hmailei khuasak nuntuknak ca ruahchan in khulkhua tampi ruat in Bawipa Pathian saduhthahnak phun kip he khualtlawn lam ai tip lio caan ah Bawipa Pathian rengkun khua ah a dih cang a kan kaltak cang ti thawng theih cu thinlung a kuai tuk hringhran. Sihmanhsehlaw nunnak kanmah ta a si lo zia kha Bawipa Pathian nangmah sinah Bawipa kan hun chim ṭhan. Zeizong vialte na nawl a si ko. Bawipa nangmah khuakhannak chung kan um. Pathian rengkun khua le ram ah a ruak tun lai nak ding caah Bawipa kan thawng le kan pang lakah Bawipa a kan tawlreltu Bawipa Pathian Sikhen Hau Cung siseh, a fapa siseh, Reverend Peng Thang siseh, Lai Chiat Ṭhat Bu siseh, Hakha a phaknak tiang kan tawlri dih piak dihlak tu cungah Bawipa na daih lawmhnak thluachuah a thar in tlung ko seh. Cun Rengkun khua le ram in Kalaymyo tiang kut zapai a kan chawnhpiak i Thiang Thlarau in a kan kalpitu, lam a kan hruaitu Bawipa na min thangṭhat na sin lawmhnak bia kan chim. Kalaymyo a ruah kan hngahpitu vialte ngaihchiatnak kan hrawmtu cung zong na thluachuah a thar tlung seh. Bawipa Kalaymyo in Hakha khua le ram tiang zeitindah a si lai ti kan ti lio zongah lamtluang ten lam hun kan hruai i ni khuacaan chung a tuan te ruah a phattertu lam a kan hruaitu Bawipa na sinak cung zongah kan i hmangaih lomi nunnak caan le kan nih vialte zong a kan hlan ṭhantu Bawipa na sin a lawmhnak bia kan chim. Hika hmun te Bawipa Pathian ni zan in zan khuadoi nihin zing tiang Bawipa a ruak cil le mawi kho in ṭap kho ding in Bawipa chungkhar zong ṭhawnnak na pek hna caah na min thangṭhat um ko seh. Bawipa naihniam bik in a dawt tukmi a thaisung caah thla kan cam. Bawipa nangmah nih hnem ko, ruahchannak ṭha bik pe ko, ṭhawnnak pe ko. Bawipa taksa sining in Bawipa ai hninmi si hlah seh. Bawipa nangmah kha in sawm seh law Bawipa Pathian van biathli ruah ko, na ṭhawnnak in Bawipa chungkhar kaan hlanpi ko. A fale tete caah thla kan cam. Pathian hmai le an nunnak ah ngakṭah kan si timi thinlung nih an nun a hmunhma a lak nakhnga lo sifak hna Pathian, ngakṭah hna Pathian, Bawipa dawtu zeizong vialte an ngeih kha philh hna hlah seh law an kar hlannak lam thluan kip ah Bawipa na Thiang Thlarau ṭhawnnak in Bawipa chungkhar lam a hruai a zohkhenh a kilvengtu hna Pathian Bawipa nangmah rung si ko. Hringtu nu bik zong ṭhawnnak pe, Bawipa hringtu pa zong nangmah na ruahchannak ṭha bik pe hna. U le nau vialte Bawipa Pathian nangmah nih umpi hna law ṭhawnnak ruahchannak ṭha bik pe hna. Malaysia ummi si hna seh, US ummi si hna seh, Kawl lei ummi si hna seh, hi thawng an theih tikah Bawipa an tuarnak chungin Bawipa nangmah in hmu ko hna seh. Kanmah lawng tonmi si lo tiin ai hnim khomi si hna seh law Bawipa nih kan caan a za kan timi caan chungah a si ko tiin Bawipa ai hnim khomi si ko hna seh ti Bawipa na sinah thla kan cam. Pathian inn na lo zeizong vialte nangmah kut chung kan i chat. Hmailei khuasak tuntuk lai an rel lai nak cung zongah Bawipa lam a hruai a zohkhenh a kilvengtu hna nu farual caah pa can, u can, nau can, ṭa can Bawipa Pathian nangmah na si lai ca zongah na sinah Bawipa lawmhnak bia kan chim ṭhan ko. Zeitintiah kanmah ah zeihmanh um lo zia kha fiang tein kan hmuh. Thiang Thlarau na ṭhawnnak in Bawipa chungkhar lam a hruaitu hna rung si ṭhan zungzal ko lo te Bawipa nangmah kan i sawm. Pathian kan zeizong vialte hi ngeitu Bawipa nangmah na si. Nihin ah kan chiat kan ṭhat ni ah innpa chakthlang Bawipa hmun kip in a kan daw i Bawipa Pathian a kan ṭhut a kan tomi vialte cung zong thluah thar tlung seh. Rethei thabami vialte cung zongah na daih lawmhnak thluachuah thar in tlung ko seh. Bawipa nihin ni tiang Bawipa Pathian na kan umpinak cungah na sin a lawmhnak bia kan chim. Hika hmun ah caan kan hmanmi Bawipa na bia in Bawipa thazaang kan na pek lainak siseh, Bawipa thla kan cam ṭimi, thla kan sak ṭimi hi minung tuahsernak sihmanhsehlaw Thiang Thlarau chungkhar nunnak lamtluan ah thluachuah a kan pek piaktu Bawipa nangmah sung selaw ṭhawnnak, lawmhnak, daihnak, hnangamnak an hmuhnak cang ko seh. Kan nunnak, kan caan, kan nih vialte kanmah ta a si lo. Kan caan a tang rihmi zong nangmah kut chung kan i chan. Thlan lai kan kalnak lainak program vialte zong nangmah kut chung kan i chan. Nangmah nih a ṭha bik in Bawipa kan hnem lo, kan umpi lo, kan zoh lo, kan kilveng ko. Bochan ding dang kan ngei lo. Jesuh Khrih nangmah bochan in na hmai ah thla kan cam ṭi Pathian Bawipa. Leicung kan nunnak pangpar a siam hnu van in nuam ah neh ṭhing kan ngai ti lai lo lai lo. Chungkhar tling tin nuam chial man lenṭi caan sung pin lei ah neh ṭhing kan lai lo lai lo. Hi lei ram kan philh cang lai. Kan sian lomi vawlei nun vialte cu an lo dih lai. Neh ṭhing kan ngai ti lai lo. Kan dong tuk ee. Pathian rian thazaang peknak ding kha kan rak peh lai i Baibal hmanti ah ka rak rel lai i a pakhatnak ka rel dingmi cu Johan a ngan 14 a hme pathum in ka rak rel lai. Cun ka va kal lai i nan ca i ka va timh dih hnuah ka rak kir ṭhan lai i ka sinah kaan lak hna lai. Cun ka umnak ah nannih zong nan um ve lai. A pahnihnak cu Biathlam a ngan 14 relnak 33nak tinak kha ka rel lai. Khrih zumh bu tein a thimi cu lunglawmmi an si a ti. Cathiang kan relmi Pathian nih thang thluachuahnak kan pek piak ko seh. Thihnak kan cung i a tlun tikah hin minung kan si bantukin a ruang kan kawl tawn i zei ruang ah dah kan thih hnga ti kha mekhun question kan i hal tawn. Voikhat ah John timi pa a um i amah hi zumtu ṭha ngaingai a si. Ruahlo tiin a zaw i sizung a phan. Zumtu ṭha si bantukin ka pastor pa nih rak ka leng sehlaw thla rak ka camh sehlaw bia ṭha ṭha rak ka ruah sehlaw ti kha a duh i a pastor pa kha phone a chawnh. Phone a chawnh i a pastor pa cu a ra. Pastor pa a vun phanh bak ah khan a zawtnak a cei pahmi a si tikah oxygen an rak bunh i oxygen an bunh tikah khan a kaa in bia a chim kho ti lo. Sinain chimmi vialte kha a theih dih. Pastor pa a vun phan i a ihkhun kam a vun phanh bak ah khan cucu John cu um thiam loin a um. A thaw chuah kha a vung har. Khi a cat nik dengdeng khin a vung um. Le pastor pa nih cun John cu bia a vun ruah i bia a vun hal i John hi dirhmun in na si cang caah zeidah biachim ding na kan ngeih? Zeidah biacah ding na kan ngeih? Zeidah biasiaherh chim ding na kan ngeih ti kha pastor pa nih a vun hal. John cu a holh khawh lo tikah a ihkhun pawng cabuai i bawlpen le catlap te kha a hei panh i ca kha a ṭial. Ca a von ṭial luklak ah khan John cu a cat i a nunnak a liam. Ca a von ṭialmi te kha pastor pa nih a zal ah a von i sanh. A von cah tikah khan an buai lulh i pastor pa nih relnak caan kha a ngei lo, a zal chungah a sanh. John cu a cat i a thi. Nihnih nithum chung a ruak an chuan hnuah atu bantuk hen in a ruak fimtawl ding thlan lei tlak ding a si tikah pastor pa nih thawngṭha a chim i cucu thawngṭha chimnak ah cun thawngṭha chim i a thawngṭha chimmi a dih lai ti ah khin a lung ah a hung chuakmi cu ee John nih ca a rak ka pekmi te kha ca ṭialmi te kha zeidah si hnga timi kha a lung ah a hung chuak. Cu tikah pastor pa nih cun John nih hin a kal lai ah hi bantukin a kan thih tak lai ah bia ṭha ṭha holh ṭha ṭha cun thazaang peknak a kan chimhmi bia a ṭial takmi a um ti kha a chimmi cucu a ca cu a za ti cun a hun chuah i a von rel cu cucu ca cu zeitindah a ṭial ti ahcun pastor pa ka oxygen a hri na lam e ti kha a ca cun a ṭialmi si. Ka chim duhmi cu pastor pa nih a oxygen hri te a rak lamh piak ruang i a thimi tu kha rak si. Ka chim duhmi cu nihin ah hin a thihnak ruang kha minung kan si kan cung i thihnak a tlun tikah hin zei ruang ah dah a si timi kha kan kawl cio, kan i hal cio. Nin nih hin pengpeng zong hi ka hin kan duh tuk zei ruang ah dah a thih hnga ti minung tampi nih theih nan duh men lai. Thihnak nunnak rika ah minung zeitik ah dah kan thih lai, zei in dah kan thih lai, khoika dah kan thih lai kan i theih khawhmi pakhat hmanh a um lo. Sihmanhsehlaw Pathian khuakhannak, Pathian lairelnak tangah a nungmi kan si tikah ni na cun kan dawt tuk kan ti len ko zongah a kan kaltak cang. Cucaah hika hin kan dawtmi pengpeng nih a kan kaltak tikah hin a nupi siseh a fale si hna seh amah he aa pehtlaimi vialte hna nan ṭah nan hramnak hi nihin ah hin nan ṭah ding a si ko, nan hram ding a si ko, nan ngaihchiat ding a si ko. Cucu Jakob zong a rak thih tikah hin a fale hna nih an rak ṭah ve ko. Abraham zong a rak thih tikah hin Israel miphun ning pin an ngaih rak chia an rak ṭah. Sihmanhsehlaw cucu kan ngaihchiatnak kan ṭahnak pinlei ah kannih zumtu a simi hna cu ruahchannak he a nungmi kan si ti kha zeitik hmanh ah kan philh lo dingah tuzing ah hin chim ṭhan ka vun duhmi a si. Cucu atu i Baibal kan relmi te kha a si. Jesuh Khrih nih ka va kal lai i hmunhma ka va timh lai ka ra kir ṭhan lai kan lak hna lai ka pa inn ah khan tampi a um ti kha kan cawnpiakmi si. Cucu ruahchannak i kar a hlangmi a nungmi kan si tikah hihi kan mipum thihnak hi zeitik hmanh ah full stop a deh kan donghnak a si bal lo i hihi minung kan pumsa a thihmi hi khoma a si tiah Mirang nih an ti. Full stop hnu ah cun a dih zeihmanh pe khawh a si ti lo. Sihmanhsehlaw khoma kan khan si ahcun ca aa pehmi a um. Cucu bantuk minung kan nunnak hi kan pumsa a simi a thih tikah hin zeitik hmanh ah kan donghnak si bal lo ti kha zumtu a simi hna nih cun kan theih a hau. Khoma a um rih, hihi thihnak pin lei ah zungzal nunnak a um rih ti kha kannih vialte nih kan theih i thazaang kan lak ding kha hika hin chim ka van duhmi a si. Ka hei chim duhmi cu kan rak kal chung cangnak hmun khoika dah kan phanh lai, khoika dah khua kan sak lai kan tinak hmun hi kan i fian kan i theih hi a biapimi si ti kha van chim ka duhmi a si. Nihin ah hin hika hin kan dawtmi pengpeng khoika a va phanh lai timi minung ahohmanh nih kan chim. Voi tampi ah thawngṭha chim pastor te kan si zongah minung vancung a kainak ding, minung hell ram a kalnak ding kan chim tawn. Ahohmanh nih kan thei lo. Sihmanhsehlaw cucu khoika dah kan theih khawh kan ti si ahcun minung Pathian he kan i pehtlaihnak kan nun lio ah zeitindah kan nun ti hi a biapi ngaingai mi si. Cucaah a kal cangmi hna kong ah zeihmanh chim ding kan ngei lo i a tang rihmi kannih vialte hna zong hin niam hma le kan va thih te tikah hi vawlei cung kan va kal te tikah hin nang le kei khoika lam dah kan si? Hihi ruah caan a cu taktakmi a si cang ti kha nihin ni ah hin kan dawtmi kan peng nih a kan kaltakmi ah hin a hnu bik upat peknak ti hin tantakmi vialte hna dawtu vialte hna zong nih ruat hna usih ti hi sawm kan duhmi hna si. Lam pahnih a um. Lam lampi mi le lamkau mi a um. Mathai chungah fiang tein a kan cawnpiakmi si. Lampi cu zulh a har, sihmanhsehlaw lamkau mi cu zulh a fawi. Lamkau mi cu thihnak a si, lambi mi cu nunnak a si. Nihin ah hin nihin kan peng nih a kan kal tak hnuah a tangmi vialte hna nih hin zei lam dah kan i thim awk a si ti hi ruat hna usih tiah sawm kaan duhmi hna si. Cucaah kannih vialte hna zong nih khoika dah kan va phanh lai, zeitindah kan va nun lai, ahohmanh nih kan i hngal kho lo. Jesuh Khrih nih a kan cahtakmi cu kei cu lam le biatak le nunnak a si. Keimah sinin dah ti lo ahohmanh Pa sin an phan kho lai lo ti. Nina hin Khrih a ngei taktakmi, Khrih a ngei cangmi kan si maw si lo ti kha i ruat hna usih ti hi sawm kan duhmi hna si. Jesuh Khrih zum bu tein a thimi hna cu lunglawmmi an si lai tiah Baibal nih a kan cawnpiak bantukin kan thih tikah hin Khrih a zum bu tein a thimi kan si maw ti kha nihin ah hin kan ruah lengmang a hau. Kanmah nih kan duh tukmi le kan zumhmi cu nihin ah hin kan peng zong hi Pa Pathian a dawtu sinah a thlarau a phan lai ti hi saduh kan tha kan zumhmi a si. Sihmanhsehlaw tantakmi vialte hna nannih kannih vialte zong hi hmailei amah dirhmun kan va phanh tikah hin khoika lam dah kan va phanh te lai? Kan kalnak ding lam hi kanmah tein kan i sil ve hau ti kha tuzing ah hin thazaang pek le forhfial le chim ka duhmi a si. Kan chim khawhmi Pathian nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Ka u kan nau a simi Pu Sang Peng nih a kan kaltakmi rin nihin ni tiang Khrihfabu lamhlat lamnai chungkhat rualchan hna le hawikom hna ṭhuttopitu nan dihlak cungah Pathian thluachuahnak a thar in tlung selaw ruak zong kan sinah a caan ning tein phak khawh nakhnga caah thla kan campiaktu a kan tawlrelpiaktu re a theimi nan dihlak cungah kan lung aa lawm ti kha Khrihfabu lei in langhter kan duh. Atu hin thlan hmun ah kan kal colh ko hna lai i number one thlan hmun ah a si lai. Hika an inn in lam aa naih deuhnak a thlanglei ah hin mawṭaw nih an kan hngah i maka lei deuh in khan cycle a kan zul hnga dingmi kha cu lam tonnak lam kikar hrawngah kan hngak ṭheo law Khrihfabu mawṭaw khawh in ruakphor mawṭaw cu dih cun i chungkhar le a zul khomi paohpaoh kha thlan hmun ah kal ding zong kan in sawm rak ṭhan hna. Thawng rak thanh cia bantukin tuzaan lei zong pastor le Khrihfa upa hruainak in ṭhutpi topinak caan a rak um te lai. Chungkhar a dawtu nan dihlak cungah Pathian thluachuahnak um ko seh. Jordan tiva kam ah ka dir, lunglawmhnak in ka zoh, 433. Jordan tiva kam ah ka dir, lunglawmhnak in ka zoh. Kanaan ram ṭha a lang cang maw? Kanaan ram ṭha a lang ka Zungzal tling ko lai. Zungzal tling ka um lai. Kan rak thawk pah ko hna lai i hla 21 cang khatnak le cang linak te kan sa lai program kan rak thawk hna lai. Zaangfahnak hritlai in lungthin hmunkhat tein. Zaangfahnak hritlai in lungthin hmunkhat tein. Jesuh thawngin pumkhat kan si. Jesuh thawngin Vancung bantuk a si. Pumkhat kan si. Vancung bantuk a si. Kan i ṭhen ṭhan tikah ngaih. Baibal Biathiang ka rel lai. A rawk khomi hi a rawk kho lomi in thuamh a si lai i a thi khomi hi thih khawh lonak in thuamh a si lai. Kan Baibal Thiang nih a kan cawnpiakmi cu a rawk khomi pum cu rawh khawh lonak i thumh ding ahcun taksa pum, vawlei sermi vawlei pum a thih ta hrimhrim kha a herh ee tiah Korin khuami hna sinah Paul nih ca a kuatmi hna a si i kan dawt bikmi kan fapa U Sang Peng Gloria pa zong a rawk kho lomi pum sinak ding ahcun a rawk khomi pum kha a rawh ta hmasat kha Pathian nih a kan tinhpiakmi le Pathian nih a kan duhpiakmi a si ti kha kan Baibal Thiang nih a kan cawnpiakmi a rak si. Cucaah kannih cio zong a rawk khomi pum kan nun rih caah rawh khawh lonak kan phak tik ahcun hi thlanhmun hi kan donghnak cio ding kha a rak si. Pathian nih a dawt Rengkun khua ah a kan liamtak na tein lunglawm tein tluang tein chuahkehnak Lairam khualipi dawtmi nu le pa u le nau Dawtmi thaisung le fale hna umnak Khrihfabu sang le veng umnak a rak phanh khawh tikah Bawipa Pathian dawtnak thawng si. Bawipa Pathian a min sunglawi chin ko seh. Ngaihchiatnak kan ton tik zongah Pa Pathian nih a kan tinhmi hi kan hngalh khawh ahcun cu nih cun a nemter deuh tawn. Ngaihchiami lungkuaimi vialte hna kanmah hlan ah mi tampi nih an ton cang. Kannih Bethel Khrihfabu cu ka chim zungzal. Vawlei ah a nungmi nakin van ah a kan kaitakmi kan member kan pastor te tampi an um. Kan pastor a kan liamtakmi Reverend Zamang, Reverend Ram Hei, Reverend Dr. Berona le MCF kan pastor Reverend Mong Ngui hna nih an rak don ve lai. Kan member a kal chungmi hna nih an rak don ve lai. Tuchun ah ngaihchiatnak in kan thlah natein lunglawmhnak hla an rak sakmi le Bawipa ṭang nem ah an i tonmi a si ve lai ti hi kan nunnak ah thlarau mit in ruahchannak he thazaang la ṭhan ding in sawm kan duhmi hna si. Pathian sinah thla ka cam lai. Kan daw biktu kan Pathian kannih vialte kan Pa, vawleicung kan nunnak kan pum hi zungzal hmun ding in na ser lo caah Bawipa kan Pathian zungzal hmun dingmi na sermi cu Maw Pathian thlarau nun thlarau pum in co ding kha na kan tinhpiakmi a si bantukin na dawt bikmi na fapa Pu Sang Peng zong vawlei ah kum 30 le kum hnih te nunnak na hlan i Bawipa nangmah thawngin nangmah dawtnak velngeihnak thawngin nu le pa ṭha na pek i u le nau ṭha na pek i maw Bawipa nupi ṭha na pek i sunglawi tein Bawipa hrinnu sorpa fanu rosung pahnih na pek i maw kan biakmi kan Pathian a caah tuchun caan tiang hi na ṭha zungzal i Bawipa a nunnak chungah lam a hruaitu le a zohkhenhtu zeizong te neitu na sinak hi a tak in kan hmuh i Bawipa ruah lo tukin maw kan Pathian thla ni riat ni ah Rengkun khua ah Bawipa ramdang ah cuticun nupi le fale chungkhar pawcawmnak i rianṭuan ding le thazaang in kawlhawl ding ai timh lio ah a kan kaltak tikah hin maw Bawipa a tuar a har ko sihmanhsehlaw a nu le pa nakin a u le nau nakin dawtmi a thaisung le a fale nakin Khrihfabu nakin a daw deuhtu Pathian na si caah hin Bawipa kan vuivai ngam lo na sin tu ah lawmhnak kan rak chim ko. Bawipa nangmah na kan telpi caah kan hna a ngam ko, kan i lawm ko. Bawipa kanmah nih kan tuah khawhmi pakhat an um lo caah nangmah lamhruainak lawng tein tu caan tiang na kan telpinak cungah kan i lawm i a tang rihmi caan chung zongah dawtmi thaisung fanu le hna Bawipa nu le pa hna u le nau ramchung ramleng ummi vialte le hawikom dawt vialte hna khuami hna Khrihfabu hna hnemtu ṭha bik nang rak si ṭhan ko law tiah Jesuh min in na sinah kun in thla kan rak cam kan Pathian. Amen. Kan dawt bikmi kan Khrihfabu kan member Thang Peng Gloria pa nangmah cu leidip sermi na si bantukin leidip ah tu suimilam caan in na kir ṭhan cang lai. Sihmanhsehlaw na nunnak thaw an petu Pa Pathian ṭangnem ah na nunnak cu na thlarau thiang cu kan rak ap cang i vawlei na nun lio ah na rianṭuantu hna sang le veng upa hna nih kan tuah sualmi kan palh sualmi kan chamhbaumi tampi um lai. Kan ngaithiam hram law van sui khualipi kan phak tikah kan dongtu rak si ṭhan te law na dawtmi na nu na pa ramchung ramleng ummi na unau hna nih dawtmi na thaisung le na fale hna nih na khuami hna nih na Khrihfabu nih kan in siang hrimhrim lo. Sihmanhsehlaw nunnak hi mah duh bangin a rak si lo caah Pathian kut kan si caah pe awk ṭha sehlaw pe khawhnak lam tampi kan kawl hnga. Sihmanhsehlaw Bawipa nih ri an khiahpiakmi kan lonh khawh lo caah dam tein mangṭha law van sui khualipi kan i ton ṭhan hlan tiang dam tein vaikal ai kun law tinak ah ruak a thlahmi vialte nih kan orhlei kut kan rak thlir hna lai. Chuah thangṭhatnak hla kan sa lai. Thluachuah peknak in caan kan donghter lai. Thluachuah a kan petu Pathian, a Fa Jesuh le Thiang Thlarau, vanrang tei le vancung khuami, mi zakip nih thangṭhat u sih. Amen. Pu Sang Peng Gloria pa thlarau nunnak lamtluan cungah siseh tantakmi dawtmi a thaisung a fale pahnih cung ah le hringtu a nu le a pa a u a nau ramchung ramleng ummi vialte cungah le a chuahkehnak Hranghring khua in dawtu hna dawtmi a thaisung lei in tikhuang tum in dawtu hna Hakha khua pi chungin dawtu hna le Bethel Khrihfabu chungin dawtu pumpak pakhat cio hi thlan hmun tiang ruak a rak kan thlahtu Pathian mithiang nan dihlak cungah hin hmun zungzalmi Pa Pathian dawtnak, Jesuh Khrih Pathian velngeih zaangfahnak le Thiang Thlarau Pathian umpi lamhruai nak hnangam daihnak lawmhnak hna cu tu le zungzal dongcat loin hmun camcin ko seh. Amen. Kha thlak khawh si cang. Nihin hi dawtu vialte kan zapi tein thaithawh chungkhat i timhtuah piakmi thaithawh kan i bawmh hna lai kha bawm hna. Thank you. A si ahcun tuzing caan zong Pathian dawtnak thawngin zinglei ah hikan thlan hmun ah thla i cem khawhnak caan ṭha zong Pathian nih a kan pek caah Pathian cungah kan i lawm. Hika ah Bethel inn kan pastor te zong nan cungah kan i lawm taktak. Kan i ṭhitum in tuchun ni tiang kan thih ni tiang kan dongh tiang nan kan leng nan kan kai thlacamnak te he lunghnemnak nan kan tuah peng pinah tuzing caan ah kan donghnak ni zongah thlacamnak hmun ah nan kan phakpi thla nan kan campiak lunghnemnak biatawi i chimhnak biaruahnak in caan nan kan hmangpi caah kan i lawm taktak si. Cun hika chungkhat sahlawh vialte kaa kip ah khual dang zong nan um lai kaan thei kho dih hna lo. Chungkhat dihlak sahlawh dihlak dihlak cung le hika kan khuami zong siseh Hakha a ṭhu dirmi vialte hika a rak ra i pengtleng thlan hmun ah thlacamnak hmun ah a kan talpi vialte nan cungah kan i lawm taktak si. Nan retheihnak nan hangcahnak Bawipa tu nih nan zaten thluachuahnak in pe viar hna seh. Kha ramdang a ummi cunghlei nu le pa chungkhat sahlawh vialte atu te hi hika thlan hmun ah thlacamnak program kan neih lio caan te si. Hika hmun ah rak rami pastor te si hna seh, nan zate cungah kan i lawm tuk ti ka ka van chim duhmi si. Ka lawm. Tikhuang tum lei in a rami u le nau le cun Kohkun sang i u le nau chungkhat vialte cun Hranhring khuami khua lei i ummi siseh Hakha lei ummi siseh chungkhat vialte zong cun a hlei in Bethel kan pastor te zong tuzing caan ah hin hika thlan dehnak ah Sangpeng vehvatnak le len ṭhannak ah nan rian nan khai lakah nan kan telpi caah nan cungah kan i lawm hringhran. A hlei in kan biakmi kan Pathian zong nih lunglawm thanuam tein caan ṭha hmu kho tein hika hmun tiangah lam a kan hruai tikah kan biakmi kan Pathian cung zongah kan i lawm i Pathian zong kan thangṭhat. Cun chim ka duhmi cu USA ummi Sangteng a pu le a chungkhat vialte zong nan rian nan khai lak zongah nan kan zoh lai, nan kan umpi lai ti kha vun chimchih ka duh. Nan cungah kan i lawm ngaingai. Thil umtuning te kan hi khat te vun chim tak ka duhmi cu keimah ka hmuhnak le keimah i ka tonnak ahcun pastor te nih don cu a um men ko lai, ruak don hi a um men ko lai tawn in sihmanhsehlaw pastor nih ruak ihphah te hna von phah piak ti te hna hi ka hmuh ka theihmi a tlawm deuh zong a si men lai nain kai lawmh khunnak cu Bethel kan pastor Dr. Ceu Sang Kung nih a min ka palh sual zong si le ka ngaithiam te u law Sangpeng a ruak te hi a kan zohkhenh piak i ihphah te zong amah pumpak tein a khut i tong hrimhrim tein a kan vun phah piak tikah hin keimah pumpak hrimhrim zong kai lawm i hi bantuk pastor lungthin le ruahnak le ziaza hi zungzal te a ngeih khawh nakhnga a ṭhun na ti nakhnga lo kan biakmi kan Pathian zong nih Bethel pastor te vialte le a hlei in Dr. Ceu Sang Kung zong ruahnak thinlung nan hngalh rih lomi nan ton rih lomi zong in hngalhter hram hna seh law ṭhen lo tein cu ruahnak le lungput cu ngei zungzal u law kanmah sin lawngah si lo zong in a dang zongah nan tuah khawhnak caan ṭha um si ahcun i zuam chin u ti zong kha von chim chih ka duh. Cun Bethel kan pastor ruahlopi in vawleicung a si bantukin kan hmai ah van khualipi ah a rak um cangmi kan pastor te nihin kan tu simi kan fa simi kan u simi sang peng he kan va simi kan pa simi sang peng hi van khualipi in atu hi nan rak don cang nan rak pom cang nan rak cawi cang tiah kan ruah i Bawipa Pathian kan pastor te a kal ciami pathum zong nangmah nih na cohlan hna na pom cang hna kan i lawm. Kan tu, kan nau, kan fa, kan pa, kan va a simi Sangpeng zong a rak pomcawi chung ding in nangmah nih na rak thlah cangmi hna a si tikah Bawipa na cungah kan i lawm hringhran. A tang rihmi vialte, chungkhar vialte zong hmailei ah kan nun chung vialte pakhat le pakhat dawtnak, upatnak, khua le khua in i pehtlaihnak kha Bawipa Pathian kan lungthin chungah fim kan chim law kan i pehtlaih khawhnak zungzal hnga zong nangmah nih kan cawnpiak hram ko tiah Bawipa Pathian na sin zongah zaangfah kan hal i kan nawl chih kai lawm tuk hringhran. Cun zaangfahnak tein hika rami vialte zaangfahnak tein kan va ṭin sin hin thaithawh nan kan bu dumpi lai tiah zaangfahnak tein kan in von sawm chih hna ya. Siacun Bible hmun hnih ah ka rak rel lai i cucu hika hin tantakmi chung thawngthang le sang le veng sahlawh rualchan Khrihfabu kan caah thazaang si hram seh ti kha ka saduhthah a si. Johan a ngan 11 a hme pakul in ka rak rel lai. Jesuh a ra lio ti kha Martha nih a theih tikah lampi in va don awkah a kal. Mary tu cu inn ah khan a rak um. Martha nih khan Jesuh cu, "Bawipa, hika ah hin rak um law cu ka ṭa hi a thi hnga lo. Sihmanhsehlaw atu zongah hin na halmi paoh cu Pathian nih aan pek lai ti kha ka hngalh," tiah a ti. "Na ṭa cu a tho ṭhan lai," tiah Jesuh nih a ti. A pahnihnak kuatkhatnak Korin a ngan 15 a hme 21nak te kha ka rak rel lai. Thihnak cu mi pakhat thawngin a tlun bantukin thihnak in thawhṭhannak zong cu mi pakhat thawngin a tlung ve. Cathiang kan relmi chungkhar khar le nihin a rami kan dihlak ca Pathian nih thang thluachuahnak kan pek piak ko seh. Hi kan kutkhatnak Korin a ngan 15 atu ka relmi hi Paul nih Korin zumtu mi hna sinah ca a kuatmi hna a chimmi hna a si. Mi pakhat thawngin thihnak a tlun bantukin timi cu Adam Evi dum chungah sualnak hi a tluk thawngin nihin ah hin kannih vialte nih hi bantuk thihnak hi kan ton a si. Pathian nih minung a rak ser tikah hin thihnak hi a rak ser chih hnga maw ti hi biahalnak a um lengmang mi a si. Sihmanhsehlaw a fiang bakmi cu sual i kan tluk tikah Eve le Adam kha sual i an tluk tikah thlarau thihnak lawng si loin taksa thihnak tiangin an cungah a rak tlungmi kha a si. Cucu nih cun a rak kalpi i nihin ah hin kan takpumsa in siseh kan thlarau in siseh kan thih lengmangnak kha a si. Sihmanhsehlaw Fapa Jesuh Khrih thawngin Pathian nih zungzal thih lai kha a kan siang lo. Hihi tlanhnak khamhnak kan timi ah hin zeitik hmanh ah kan thlarau ca lawnglawng a si lo i kan pumsa ca tiangin thawhṭhannak tiangin aa tel timi kha chim ka duhmi si. Cucu vialte thawhṭhannak a zum i cucu vialte thawhṭhannak a pom i Khrih nih na ṭa cu a tho ṭhan lai tiah a timi hika hin Zuk Thang nu amah le a farle vialte hna nan ṭa hin nikhat khat a tho ṭhan te hrimhrim lai ti hi Khrih bia a si. Cucu bia zummi vialte hna nih nina hin thazaang thar la ṭhan hna usih ti kha sawm kan duhmi hna a si. Tiah cun thla kan cam lai. Sunpar le ngan aa khatmi kan biakmi kan Bawipa le kan Pathian nina hin kan daw tukmi Pu Sang Peng nih hi vawlei taksa nunnak in a kan kaltak tikah chungkhur khar cingla rualchan vialte amah he aa pehtlaimi vialte hna ngaihchia in kan um. Sihmanhsehlaw Pathian Bawipa vawlei a si caah Bawipa Rengkun khua lam aa hlatnak hmunpi ah a kan thihtak tikah a ruak hmanh hi hika hmanh a phan kho hnga maw ti hi lungrethei in kan um. Vialte chungah lam a hruaitu hna ka Pa nangmah rong si ko tiah Bawipa an ca thla kan campiak hna. A hlei tein Bawipa a nupi le a fale hna kaltak tik hna. Bawipa an ngaih a chia, zeitindah khua kan sak lai kan pa loin tiah an ruat lai. Bawipa Pathian nih hin ah na Thiang Thlarau in an nun ah bia chim law Bawipa pa vialte lakah a ṭha bik pa nangmah na um kha thei hna seh law Bawipa ka Pathian ṭa vialte lakah ṭa Bawipa nangmah na um kha hngal hna seh law cuticun nan zeizong vialte Bawipa nangmah cungah tlam a tling dih ko nangmah nih lam na kan hruai ko lai ti a zummi Bawipa an si khawh nakhnga ding ca an thinlung an ruahnak ah nangmah nih bia van chim hram ko sawh tiah thla kan cam. Bawipa kan Pathian hi bantuk tein kan nunnak chungah a ṭha bik in lam a kan hruaitu hi nangmah na si zungzal bantukin hmailei zongah chungkhar lam a hruaitu hna ka Pa nangmah rong seh. Bawipa Mary le Martha sinah na timi nan ṭa cu a tho ṭhan hrimhrim lai tiah na timi bia hi Bawipa hi ka zongah a tak in tling seh law ni ni khat khat ah Bawipa hi ka hmanh ah Pu Sang Peng zong Bawipa hi thihnak chungin thawhṭhannak ah Pathian Bawipa kan i ton khawh ṭhan cio nak hnga ding ca nangmah nih lam kan hruai hram ko sawh tiah thla kan cam. Nihin ah Bawipa hi bantuk te kan tuahsernak hi Bawipa aa dawhmi program te run siter thluachuak mi chungkhur khar caah Bawipa innpa chakthlang caah amah he aa pehtlaimi vialte hna caah thluachuah innka a kan onpiaktu tuahsernak run siter hram law hika hmun in kan ṭin tik zongah kan lamthluan a tang rihmi Bawipa kan i ṭhutpinak hna kan i topinak hna kan i hnepnak vialte hna zong hi chungkhur khar caah thluachuahnak run siter hram ko sawh tiah na sinah zaangfah le thla kan cam. Kan nunnak kan caan a tang rihmi vialte zong na kut chungah ap ṭhan buin thihnak a thei i nunnak ah a lanmi kan Bawipa Jesuh Khrih min in thla kan cam kan Pa kan Pathian. Amen. Kha kan program mah vial cu si lai. Ka zun langmi khi pengpeng na upa. Huitu tlang, huitu lungpang. Kan hem tawre cunnak pawl hrang. Kan zong hem a tawre cinnak pawl. Kan he a hmun phek cinnak pawl si. Ka zong vialte he. Zong hmun phek lawng te si ha. Hmun phek lai pawl. Kan he a lo thlang i tiva si. Kan he pacang a cin tawnnak si. Cun vialte lo lawng te an si hnga. A lo taw in kan zohmi si. Kan he a nga kan si. Tukum he ti a thlah kho lo e. Kan he a lo kal khomi vial. Pathian nih lam a kan hruai. Nihin hi Sangpeng tikhuang pi le pu nih a zeiti hmanh siah caan hna kan ngei ti lai lo i neh hnu i a kut neh te, a lo te, a tham te, nehnang vong hngalh te hna kha i timhtuah ṭhan kha a har ngai i tiah an ti i nehnang hngalh ah tlangkhua lei tikhuang tum lei pi le pu tlamtling tein an hung phan. Cun Hakha lei in a nu Sangpeng a nu nau le a va le an tling. Cun kei le a pumawng zong khan kan van zulh ve hna. Cun kan pu Hlun kanmah a pumawng te i an pu Chin an nu le kan pi le zong nih an kan zul. Cun khuami hi atu ah kan ruah lo pin mi tampi kan hung um tikah nan kan hmuh tikah video a kan zohpiakmi pahnih khat u le pa nu le pa u le nau vialte cun US i ummi a bik in kan pi le kan pu zong nih nan kan hngalhpiak ding kan duhmi cu kan i lawmh taktakmi cu mah tluk in santlai lo kan si ko nain zeihmanh kan tuah kan sernak khuami caah Khrihfabu caah zeihmanh a ti khomi kan si bal lo natein Sangpeng an dawt tuk ruangah Hakha lei zong in nihin hi nehnang hal ah kan rong lai ti zong ka khat hmanh kan cah hna lo. Zeitin dik an theih an hngalh hnga khuami nih i hranhring hi khuahnih i kan um tikah tanglei le chaklei deuh in sanghnih in kan um i cucu cu a si kho tawk he anmah te an theihnak tein tlangval ṭhaṭha hna nih cycle hna in thiar kan hau te lai tiah a cah zong kan cah hna lomi kha anmah te nih an kan rak hngah dih i thlanglei khua ani le Sangpeng ani le inn in cycle an herh ṭheo lai tiah tlangval veizat nih an kan rak hngah i thlanglei khua khan motor kan chiah tak i ṭhal ahcun khuatuan ahcun a lo tiang he a lo lawnh te tiang he motor zong a kal kho nain motor a kal kho ti lo i deuh in lei a cimmi um ruangah cycle in kan khuami tlangval nih lunglawm tein hnangam tein an kan don i hika tiang hi cycle in phorh herhmi vialte an kan phorh. Cun Baptist kan pastor zong nih ṭha tein a kan zulh i thlacamnak te zong a kan ngeihpiak lai. Cute cu video a kan zohpiakmi muicawl a kan zohpiakmi u le nau pahnih khat nan um te sual ah tiah le pi le pu US i ummi nan cungah cucu cu theihternak bantukin thawngthanh bantukin cute cu ka vun chim duhmi te a si. A pate an pute a simi nih ka hnih khat te chimrel awk a ngei ve lai. Cute cu a hun chim ta ve lai i cu khawh dih cun Baptist kan pastor nu nih thla a kan campiak te lai ti kha lunglawmhnak he cute cu thawngthanh bantukin ka hun chim ta duhmi si. Kai lawm ngaingai. Bia kha khatlei khatlei ah tam ngai tete zong ka chim le tuzing zong caan tawi te tlawmpal te ka van chim lai. Tuzing he atu umawng chim na chan atu a chimtu kha kan umawng pengpeng nu ṭa a si le a zeizong ah kan i bochanmi si le atu amah chim na cha khan nehhnu von hal timi zong he nehhnu deuh ahcun cuai hna a lungthin a thar lai. Hika ah chung le khat zong an lungthir hna thin hna a thar ṭhan lai. A zei si hmanh ah atu te lawlaw ahhin kanmah zong khua leitung kan duh lai caah van tenh ko sih tiah kan van i tim i kanmah ti ning ahcun Hakha lei chungkhat inn hnih khat te a thli te deuh tein kan kal lai. Zeicah kan ti si ahcun Hranhring lei le khika Hakha ummi le chung le khat vialte zong nihlawh tampi nithum nili nili ninga pelh in an kan umpi an kan zohkhenh an re zong thei tuk tiah kan i tim nain hika hin Hakha lei a ummi Hranhring tete le chung le khat le an chungkhat sahlawh vialte tlamtling tein an ra. Cun Hranhring khua hika a thei hmanh an thei lo ding tiah kan ruahmi hna kan van phanh bakin an motorcycle he anmah minung he minung tampi nih an rak kan zulh tikah kan i lawm taktak. An hmai zong kan khak hna lo. Cun an pastor tiang nih hikan thlacamnak neih dingin an kan fuh tikah hin kan i lawm taktak si. Cun cunglei zongah nan tlung khawh deuh lai lo, ken kal nan ret thei lai an ti le an cycle tiang an rak i phurh dih. Cucaah cun an cungah kan i lawm taktak si. Pengpeng cu hika te a thlam hi a bultawl i inn lei hmanh a um thiam lo in siaherh taktak in a thlam video hna hi a dam lio ahcun kan i kua tawn. A tawl thak deuh hna, ka tawl thak deuh, a var deuh hei ti pawl hna a rak ka ruah tawn. A thlam te a ngakan te konglam zong kan ruah lengmang. Tu cu a tawl thak deuh hna kan van zoh tikah tenpawr tiang tiang tete an si, an ṭha ngai. Vam hna an van tuh le hi aa dawh ngai te. A dum keimah bang cu ka ruah ning ahcun a dam chungah chungkhat te ah kan a dum hna kan hong zoh lai kan ti le zong kan zoh man lo tin a kan thih tak le kan lungre thei. Hika te hi a dum te si ko. Pengpeng te chungkhat lei ramdang a ummi hna te rak kan hmu, rak kan zoh, an cungah mipi a kan zultu vialte an dihlak cungah kan i lawm tuk. I kha vial kha si ko ne seh mu. Thlacamnak ka van ngeih than te ah kan caan a sau deuh i kan ba deuh ko lai nain atu hi a donghnak bik te tikhuang kum lei si zongah hika khualei mi Hakha lei mi zong hmunkhat ah kan hun i ton hna, kan umnak hna kan i hmuh a tlam a tling bikmi a si lai tiah ka ruah caah khan caan sau deuh ka vun lak sual si zong seh kan i vun ngaithiam hna lai i nihin ah hika hmun te ah a rak ra khomi vialte nan dihlak cungah hin keimah pumpak te zong ka lung ai lawm tuk hringhran. Ka lawri pa hi keimah pumpak zong hin ka tlaihchan bakmi, a ka dawt bakmi si. Zeihmanh hin kan daw kho lo, asinain a thinlung put a nun te hi a ka philh khawh lomi le tutan hei hna ahcun ralzam dirhmun caan zeimawzat te kha biakinn quarter tang te ah hin hi a u le sin te ah in caan saupi rung thut viar ve tikah hin caan saupi ai hla nu nih kan inn hnu ah naihniam tein Khrihfabu hna le khuami hna he a hlei in keimah hi zong kan hun um tikah hin ka thinlung ah a fak ngaingai. I tutan zong hi zei si zongah hi vialte minung nan ra kho lai ti hi ka ruat lo nain ka lodi nu te ka taktan le hika nu le pa pawl cu Laimi kan phung ah a hlei in Sangsing nih kan phung bantuk ah kan i chiahmi thih hnu i nang heh timi te khi cu an ra kho lai tiah ka ruat i keimah zong kha ruak dih in ka tin tikah khan kan i khen ta kho hna lo nain kha zei si zongah khuate nan don lai ahcun thawng zong ka thanh ta ve te u law keimah inn te hmanh ah khin kisa te kha zei si hmanh ah ka sal ta lai i cucu cu an ding ta lai ti kha keimah khuaruahnak si. I tutan hi tuzing hi pariat tiang hi inn ah ka thu i zeihmanh phone kha a ra bal ti lo tikah ah nihin cun kan duh lo si lai than kal le thaizing le service te men lai tiah ka ti. Ka dum hal ka bua ngai i dum ka vung thang ta lai tiah dum i ka vung tum bak khi si. Ka tum tikah ka lori mi kah thawng kha ka thei ia an vung hama ka ti. Dum in ka chuak than i ka vung tuk si ti hi ka ti ka thuam ti zong kha ma ka ti ka hun ruah dah kha si. Asinain mah bu te zong in nan sinah kan duh khawh ve hna ta zong ah hin tampi kai lawm e. A ruak cungah ka chim lai ka ti lio te ah hin ka chim ta lo ka ka si ka ti cu tutan ralzam dirhmun te an don lio ah le cun hika ni lo te zong dum le hau te zong tuah pah a don lio ah hin mi cungah siaherhnak zawnruahnak te le midang caah ṭhatnak tuah a duhmi te thinlung a ngei tukmi a si caah hin voikhat cu vai aho nih thil an tuat kha ka thei lo. Online hrawng i an cahmi phun thil zong a phun khi si men lai, tam taktak kha a phorh rua. Mah cucu tu cheuhlan sung Falam lampial kaih ah khan an tlaih i mah cucu form kha a run hmeh i ka lau tuk i ka form cu ka tlaih i ka lori pa aw cu si. Hello tiah kan i vun chawnh sawng le zeitin tiah kan i ti ah khin ralkap nih form kha an chuh. Mah khan nangmah ta maw si thil hi tiah an ka ti. Ah zeidik ka lori pa hi thil pakhat khat tong e ralkap nih pe in tlaih hi si ko hi tiah khan ka ti e. Aw keimah ta si tiah ka ti. A ṭhehsai tuahmi man a si an ka ti a si lo. Vai lockdown kan i tuahnak sau tuk cang e. Ka chung le pawl ka fale pawl kha thil hrawh an nei ti lo i ma cucu thil ka hung cah ta mi ka si tiah ka ti. Ziah thil cu cu tinin ka phorh lai tiah zong thawng nan thanh lo tiah khan an ka ti. Ko holh cu ka hei thiam fawn lo i ka thiam lo bu ti cun a vai lu cung an um lai kha zeitik ti ka theih lo caah kan cahmi hna kha lu cung um tik paoh nan rak kan kuat lai tiah kan ti caah nihin amah nih a rak phorh i cu ti nih thawng kan in thanh hna lo nak si kan ngaithiam ko tiah kan ka hei ti. A sia fa pazat dah na ngai in ka ti. Fa hi fapa pathum lawng ka nei. Nain lihraang ka chim i fa pasarih ka nei tiah ka ti. Pa pazat nu pazat an ti i nu pali le pa pathum an si tiah ka ti. Ziah ma cu fa pasarih caah cun na thil mah zatzat hi tin dah si khawh tiah an ka ti. Ah, vai kan chungkhat pawl kho mi dang zong kha thil ngei lo tein um pah i lockdown kan i tuahnak sau tuk cang caah khan anmah zong kha kan pek thil hna lai kan ti. Cun online thil cah kan timi cu a ṭhoh le in dazin deih lo cun cawk khawh si lo caah khan tampi kan hun cahnak a si. Lei kan ngaithiam ko tiah ka ti. Cia na phone number na min ho le si ti khan in ka chim ka tin number kha ka min cu Dawt Chin si nain pakhat khat hna le zong ah cang sual seh law kai sual ti kha ka vun ruat tuah ve rih rang ka chim e. Ka min cu Phil Sung si tiah ka ti. Ti na phone number ta an ka ti. Ka phone number kha voi Hakha na cun ṭha deuh sual hlah seh ka ti. Ṭha lah khah ti bantuk khan a si lo pi khan ka phone number ka hmat tung cin cu lunguk a si ca ti khan tumi an ka hei phone ka chim dang lo ka hei ti la paruk cu an mah cu ka hei pek hna. Atu hi mah ti hi nangmah phone number tu si ko an ti si ko tiah ka ti kha a si le hmailei ah thil pakhat khat cang seh cun ta na la na la ka lak ko lai ka thil si tiah ka hei ti. Ma cu kha kal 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 men men tua ti an ti ka thei e kan te na lut kho tiah ka hei ti. I ka chim duhmi cu kha bantuk i lungre theihnak te a ton lio zongah hin hiti mithmuh ah Pathian ah ti khi a ruat lo natein pastor te zong a kan tlaihchan ve mi te thil pakhat khat vun tonnak te zongah khin midang tampi ko holh thiam zong vum lai natein kha bantuk caan tiang te ah khin a thinlung hung ummi si ti te khi kan nun nih hun hmuh tikah pumpak i kan i tlaihchannak thi le sa in u le nau te le ta le fawt kan sinak lawng si loin Pathian rianṭuantu kan sinak zongah a ruak te rak um lio zongah hin gospel ṭim tuk kan rak kal lio Khrihfabu sin a cawlcanghnak vialte zong kha a zeimawzat ka chim cang. Cucaah cu bantuk dirhmun te a dirmi a si tikah hin tutan zongah hi bantuk in cu amah i tuahsernak thawng hin mi vialte nih dawt awk a tlak caah kan dawt hi a rak si lai lo natein Pathian nih amah a rak tlaihchannak te kha a philh lo caah mi vialte thinlung ah rian a ṭuan i mitthli hi vialte an kan tlakternak le a caah kan thinlung kan re a theih khun venak le kan ngaihchiat dih khunnak hi a si tiah ka ruat i zan khat zongah khan mino vialte zong thazaang ka pek hna i zarhpi ni ka rung tlun i zanlei sang zan i kan i pumh lio zongah mino caan zong hin caan tampi cu kong he pehtlai cu ka chim i nihin ah kan tuhmi hi kanmah nih kan run ṭhan lengmang ti kong he pehtlai zong khan thazaang ka hun pekmi hna a si. Tutan zongah cu bantukin hika kan fa kannih kan u kan nau a simi Sangpeng hi Kalori pa hi amah pumpak in nan ca cio ah thil kha a tuah khawhmi zeihmanh hi um theng lai lo. Sihmanhsehlaw zei bantuk dirhmun i a dir lio ṭhan zongah Pathian philh lo ti te dirhmun i a rak dirmi te ruangah hin hi vialte in a ruak zong a sunglawi tuknak le nihin a ruak vialte vawlei ah kan chiah dih hnu zongah hin civui tluk bantuk i a nih le nang zong hi tluk in mi vialte nih kan hun tlaihchanmi a si ko ti hi ka hmuh tikah cu nun te cu kannih hika a rami vialte zong nih vawlei ah nun caan tawite kan ngeihmi chung vialte zongah hin philh lo tein a zul khomi le Pathian bochannak nun ngei te hika a hmangtu kan si khawh nakhnga zong kha hmailei zongah zuam rih hna usih ti zong kha tuchun caan a rami nan dihlak te cu zongah hin nan sinah lawmhnak he hun chim tak ka duhmi khi kha tampi kai lawm kan caan sau tuk lai cah thlacamnak te ka hun leh ko lai kan zate kha kan cam hna lai. Caan ṭha kan petu Bawipa, na sinah kan lung ai lawm tuk Bawipa na min thiang kan in thangṭhat ko. Bawipa nangmah nih nikhat hnu nikhat, caan khat hnu caan khat in lam na hun kan hruai i Bawipa nihin zongah hin na fapa Kalori pa Pu Sang Peng nih Bawipa leidip ah sermi pumsa cu leidip ah cang in kan kaltak hmanh sehlaw nangmah nih Bawipa a tangmi chungkhar nunnak le Bawipa Khrih hawikom dawt vialte hna rualchan cingla nunnak zong nangmah nih damnak ṭhawnnak he lam na hun kan hruai lawng si loin nihin kan chan kan caan chungah kan pawng kan kam ah ṭih awk ral tampi a ummi chungah vawlei ah kan mit in hmuh khawhmi seh kan hmuh khawh lomi ral tampi a ummi chung zongah nangmah nih na kan kilven na kan dawmhtlaih i nangmah kut chungah kan in pek. Nangmah nih a ṭha bik in lam kan hruai ṭhan ko, na kan hruai cianak cungah kan i lawm i a tangmi kan caan hmannak vialte zong hi nangmah kut chungah chanh ṭhan in Jesuh min phatlawng bochan in na sinah na zaangfahnak in lawmhnak he thla kan cam kan Pathian. Amen. Ha, kan i lawm ha. Atu chungkhat u le nau pawl zong nan um lai cun ramdang ah kanmah ti khuang tum lei in chunghlei pa te chungkhat sahlawh ramdang ah kan khua ummi hna atu he pengpeng nehnual ah dum ah kan rat lio ti a si. Kannih khua in a rami hi Vanthawng pa, Hlawnte pa, kan chim ta lai mu. Nu Zai nu, Pa Sui nu, Zizi, Hlawnte nu le pa, cu pawl cu kan si. Hika lei ah Aaron pu, Cung te pa, Bik Cung pa, Hmun te, Ani, Sang te nu, Changreu kha thlanglei na pek dih cang hama si. Ting dih. He na bai hi na kawi pa te kha. Borku, a zan zong ah kan riak i a ra pengmi cu ho. Nukil, nukil zong kha a kan zultu an si. Cun hika hin kan pastor Baptist pastor nih thlacamnak te he a rak kan talpi khawh caah kan i lawm tuk. Voi dang ah cun nehnual thlacamnak zong a um bal lo. Pengpeng a dawtu zong an tam. Cun thlacamnak te he pastor thlacamnak te he kan si caah kan i lunghmui khun tuk. Zeitik hmanh ah thlacamnak zong kan philh kho lai lo. Cun hranhring in tlangval patung he an hong chuak an cycle he an dihlak cungah kan i lawm tuk. Bawipa tu nih thluachuah pe ko hna seh. Pat hmaizah bu tein an lo tein an hon tuah tikah an cungah keimah pumpak zong in kai lawm i Sangpeng te chungkhar zong in an i lawm hringhran. Cun a hlei in Baptist kan pastor Dawt Chin nih a kan telpi thla hna a kan campiak a chawn zong kan chawn lo amah lungtho tein a herh ti a hmuh caah a kan zulhmi si a cungah kan i lawm tuk. Thla a cam tikah khan hranhring holh a si ṭung lo tiah khual dang nih nan rak ruah men lai ti Khuangtum lei nih amah hi Dauchim a si i Hranhring kan pastor Nawl Bik nupi a si. Tuchan mi nih cun nupi ti kha nan siang deuh lo i a hnakruh ti kha nan hmang nain ka uar lem ve lo. A nupi bak te kha si hlan holh bak tein kan i lawm tuk hringhran. Chaklei khin thok ko lo te. An kai ko hna si. Hi khuahlun pawl an si khuahlun inn. Kan hi ralzam lio an nuva in an umnak si. Hi hlanlio kan rak umnak hmun hlun a si. Sau deuh ka von chim ta ko lai zaangfahnak tein video a kan zohmi u le nau vialte hna vei me ka hi Khrihfa phung a zummi nih phungzum le phungzum lomi kha tlawmpal te bia holh a rak um ruangah an rak tlakmi phungzum nih an rak tlakmi a si. Keimah ka pa te i putin Khrihfami Khrihfa upa nih hika hi hmasa bik ah an rak phanhnak a si i a sang min zongah Bawi Sang tiah an rak sak i keimah ka pa te Hniang Mang hi amah hi an rak putmi an rak kalpimi si amah min in an rak tlakmi a si. Cu ruangah cun Hniang Mang Bawi Sang tiah min an rak sakmi si. A tlatu taktak cu a min cu Hniang Mang a si i Ceu Ṭial nih Khrihfa min in an rak tlakmi a si. Khrihfa upa hruainak thawngin cucun kannih hika hin kan um i hika lei hin nitlak lei hi kan hoih i maka hi phai le hranhring kan i tonnak lampi a si i inntawi inn tiang a chuakmi lam a si. Hika hin atu i a kan kaltakmi Sangpeng te inn a si ve. Kanmah dum kanmah hmun a si ko natein kan u le ka an si caah ka nu le ka pa nih kan fale pei an si cu tiah ka hin an pek ve hna i inn hmaisun tein kan rak um i hika hmun hlut kan um chung pumpuluk hi cuti te cun kan pu tu kan unau rual khua a sami kan si. Me hika i zawngṭah le thingthei tete le tualrel zong hi an pingun nih pengzel nu nih sangpeng a pingun nih a cinmi a si. A pumawng le a pingun hmunhlun kan inn hmunhlun sangpeng te inn hmun hmunhlun kan dum cu a si. Pinlei deuh ah khin nakamoh kan cinmi te um i cute zong cu kan van langhter lai. Pa he an khuahlun si umawng nih a van kan kalpi a van kan zohpi ko he hei pa. Nakamoh lei cia. Tha bak lang. Nakamoh dum. A pingun nakamoh Nakamoh Pa Siang nih phaisa a kan kuat i a ci a kan cawkpiak i kan von cinmi si. Atu hi a kum hnihnak si kan cin sinin a tlai cang. Atu hi a kum hnihnak a kal lio a si. Tikhuang tum lei in kan pute an pate Bawi Lian pa nih a kan zulh lengmang i mihi dum zong hi von ka duh theng lo nain an ba an re thei ka ti. Bawi Lian pa nih a siaherh ve i an hun ṭhing le na dum te zong vong kal tak lo cu zeitindah si thiam lai tiah a ti i a cung zongah kai lawm ngaingai. E cucu cu kan vong zoh ta kan vong thla ta i kan fapa kan video pa zong hi hmai mit hmai pan tein kan duhnak vialte zong a kan von zoh pi dih a kan von ti piah dih i a cung zongah kai lawm ngai. Amon khi ka khen ko hai um e khe mi khi khe nan lo lai ma khi khe khe ko hai taktak ko hai taktak cu si. Bawipa Pathian nih nan chaw umnak ah nan lung zong um ve lai a ti. Apu Mawng na ka mauh chian si Apu Mawng. Kan khin hnun hnun an si hnun hnun. Hai ko. Ka zun hi zong ta pawl. Nih nan timhlamh paohnak ah ka lung a tling ka ti. Nanmah ka program paoh ka zulh lai ka ti. I Mahika thlan hmun i bia an tual i an cawh zong hi ka thei lo. I vui kan kal tikah maka hin kan cawh piak tikah maw keimah awka zong si lo ka nu awka zong si lo ka pa saduhthah zong si lo Khrihfabu saduhthahnak in bia an tual ah hranhringpi le Khrihfabu nih an ka vui piakmi a si. I hi hi Jubilee kum 50 a si. Hi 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 centenary si hi hi ka pa a thlan le a lung catial si. Hi Sui Jubilee nan tuah na. Hi te. Hi ma kha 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 si hranhring. Hi te. Ka pa Sui Sui Jubilee ka pa ca tuahmi le hranhring sawng nga tlinnak Sui Jubilee kha an kemhmi kha si. Na pa min hi Chiar ti. Si ka pa min hi Chiar si. Ka nu min hi Phir Thuai si. Si ke si ke. Khrihfa rian Pathian rian rak tuan hmasa mi an si le nanmah zong ka chuah hna nan dong. A bochan awk tak lawng te nan ka chuak ve. America hi Baptist biakinn hmun a si i mah hi Mirang farkung hi That Nawn nih a rak phun i a phuntu That Nawn si kung khat kung hi a rak phun natein an nung ko natein kung khat hi a nupi le a fale nih a man a ṭha e an ti i an rak lak e maw. Hi te hi cu ahohmanh nih thlauh lo bu hi te hi an tantak ve mi a si. Mei nih nikhum ah khan a hrem luklak i maka hi a kangh caah zoh a chia si. Ai dawh taktak a phuntu hi That Nawn a si. That Nawn hi Hranhring tangli sia in ah a ṭhuai ṭhuai a rak ṭuan ve. Cu a ṭuan lio bu te ah cun a chan ṭim bak ah a nuntak a kan liam tak ve mi si. Rimpi ko cu. Ha? Rimpi. Lungkhat tlang cu ngei ti a si hi cu. Rimpi lam. Son hmun. Khi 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 boi suak khar khep. Boi chuak khar khep. Boi suak khar khep kan ti. Hlan lio ral lio ah ral nih an rak dawi i bawi a rak si cu. Mah kha kha lung kua te hme te awng mi um. Mah cu cu ahcun a lut. Hranhring pa kha a lut i ai thup. Mah cucun vate nih mah kha kha lungte kha a cim lai ai khar sual lai ti kha vate nih bawi suak bawi suak bawi suak tiah vate kha awn. Mah cun ziah mah cu vate cu zeitindah vate nih bawi suak bawi suak a timi cu zeitindah si ti mah kha pa kha a ra chuah bak le mah kha kha awngka te lungpang awngka te kha a cim i ai khar colh. Mah cun mah kha a luat. Mah ca cu atu tiang he bawi suak khar khep kan timi si. Khi tlang bo te khi. Hello hello sine se mu. Kan pate mei hi vai kan pute Bawi pa video kan thlak hnawh chan ka duhmi cu mei ka te hi Taku nung tiah kan timi si kan khuachuah si hlan lio ah. Meka hi Halkha kan kalnak lam Hniarlawn lam a si. Mei bungkung hi von ti theng te ka duhnak cu Khrihfa a rak cang hmasa bik Pu Zung Khar nih a rak phunmi a si. Kan Khrihfa kan cannak hi 1944 panga hrawnghrang ah tiah an ti. A hrawnghrang cu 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 a si. Mah caah cun hihi kan bungkung te hi nihin ni tiang zong a nun tikah nihi bungkung te zong kan upat i Khrihfa kan thoknak bungkung a si, bungkung phun a si, roling a si ti zongah ti khawh a si. Mah kha ruahchannak in kan pu kan pa Zungkhar nih hin Ngun Hram pa nih hin Biak Hnin Mang pu nih hin mah cucu ruahchannak cherhchan in a rak phun lai lo natein nihin fale nau lungthin ahcun cucu cu kan cherhchan zong a si i ti kha ti khawh dawh in a um i kan palh lem hnga lo khi a si. Mah ca cun mihi bungkung he an phun in nihin ni tiang hi keimah i ka ruahnak ah hin 80 kum 80 tang ṭum lo cu a si tiah ka ruah. Nungak tlangval hna nih atu zongah hmunhlun kan um lio zongah nizarh ni le puai ṭha deuh um ah hika hin nungak tlangval le ngakchia hi an rong hna i hika hin an i nuam hna, an dawr hna, hika hin bia ṭha ṭha an i ruah hna, video an i zaihnak, an i nuamhnak hranhring bungkung tiah tuchan kan fa kan nau le nih min an hun ngeihter i nuamhnak hna an hun hman i video thlaknak hna le hmanthlaknak hna an hun hman tikah kai lawm ngaingai. Kan te kan fa pawl zong, kan tu kan fa pawl zong upat hmaizah ka pek hna i a tuanbia le sining tu hi kan chimh hna lo caah an hngalh lomi hi a si. Bawi Lian pa, na kan hngalh piak, na kan hmuh tik piak tikah hin kai lawm ngaingai. Hranhring khua cu umawng nih a ka palpi dih. An khuahlun he, an khuathar he, an bungkung cingmi le an sining vialte Hranhring khua a te in ka van pal dih le he ka van zoh dih le keimah zong kaa lawm tuk. Hmuh ka rak duh, theih ka rak duh zungzal mi si. Cun kan pi le kan pu zong ka nu thlanglei khua kan um lio i kan thlan hmun a si i mei hi ka nu kan vuinak a thlan te a si. Mah ca cun kan von dir tak mi ah khi a si a chim a tuaktan zia zong zaangfahnak tein kan von thiam u law. Nan i putnak a hlat tuk tung. A hlat. Riang bak kan rak put cu maw? Hlat bak ka lei cu. Thlan hmun cu rak ṭha ngai hi. Tuk ma hi mu. Sangpeng ani le in Hranghring khuahlun. Hranhring khuathar. Kan he RC biakinn. par tuk. Eh.